อลังตอเตียนาปิตะปองตระวังนุตนายปูโหลกฉิญอยู่ปิรอมเมสวะพะยาฮอจารอมวยเตียนเจตนารอโตโกนายุจิญโญจะณะลงตวยมัตตาจายะอะทีนี้ตะนารอเนณะท่อง 2019ခုနှစ်တလပိုင်း29ရက်စနေနေ့ညချမ်းခါကာလမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးရန်ကုန်မြို့မြောက်ဥက္ကလာပါမြို့နယ်ခြေရနာသိငေးစီအင်္ဂါဘတ်ဆွမ်းလောင်းအသင်း59နှစ်မြောက်ဆွမ်းလောင်းအောင်ပွဲနှစ်25နှစ်မြောက်ဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာတရားပွဲတွင်မှာဒီကနေ့ညဓမ္မဒါနကုလိုရှင်များဖြစ်ကြတဲ့ ဓမ္မကြီးဒေါနီနေအောင်နဲ့ဓမ္မမိတ်ဆွေများရဲ့ဓမ္မဒါနဓမ္မပူဇာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့အလုံးသောတရားနာပိဋကပေါင်းတရားကောင်းတို့မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုနာယူကြည်ညိုခွင့်ရကြလေ။ဦးဇင်းတို့လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုဟောကြားခွင့်ရပါလေ။ဒီတော့ဒီကနေ့ညတရားဒေသနာတော်တို့ကိုနာယူကြည်ညိုကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့ အလုံးတော်တက္ကရာမပေါင်းတော်ဟောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဗန္တရာမြတ်ဟောမှလည်းရှိလို့ရှိရင်ခုံတကနိကေဓမ္မပရပါဠိတော်ဘာလဝဲမှလည်းရှိတဲ့လေဓမ္မတယောက်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဟောထားတော်မူခဲ့တဲ့ကာထာတော်ရဲ့သူမနပန်းတယ်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဟောတော်မူခဲ့တဲ့ကာထာတော်ရဲ့အဲ့ဒီကာထာတော်နှစ်ပုဒ်ကိုအခြေခံပြီးတော့ ပူလောင်စီသောအလုတ်တိမကောင်းငြိမ်းအေးစီသောအလုတ်တိကောင်း၏လို့တရားကောင်းစဉ်လေးအဲ့ဒါလို့မှတ်သားပြီးတော့တရားတော်ကိုနာယူကြည်ညိုကြည်ကြနော်ပူလောင်စီသောအလုတ်တိမကောင်းငြိမ်းအေးစီသောအလုတ်တိကောင်း၏တရားကောင်းစဉ်ထဲမှာခြေပြက်နဲ့အနေတိတ်ပဲလေးနေတဲ့တန်ဖိုးရှိတဲ့အနေတိတ်ပဲလေးပါဝင်နေပြီသားနော်မိတို့ရဲ့ဘဝကို ငြိမ်းအေးတဲ့ငြိမ်းအေးအောင်ကြိုးပမ်းအားထုတ်နိုင်ကြဖို့ပူလောင်ရပူလောင်ချောင်းအလုပ်တွေကိုနေနိုင်တဲ့များနေအောင်ကြိုးပမ်းအားထုတ်နိုင်ကြဖို့ပူလောင်နေဆိုတာလဲအကြောင်းမဲ့ပူလောင်ရတာမဟုတ်ငြိမ်းအေးတယ်ဆိုတာလဲအကြောင်းမဲ့ငြိမ်းအေးကြရတာမဟုတ်ပူလောင်ရပူလောင်ချောင်းကိုလုပ်ရင်ပူလောင်ရရတာပဲငြိမ်းအေးရငြိမ်းအေးချောင်းကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်ငြိမ်းအေးကြရတာအသိဉာဏ်ရှိတဲ့လူတိ
ကိုယ်တော်ကြီးအေးကျန်လို့နေနေညီအေးရညီအေးကြောင့်လောက်ကိုမလောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ညီအေးငို့ကိုရမှာမဟုတ်ဘူးကြီးရဲ့ကြကားတာညီအေးကျန်တာဒါပေမဲ့တကယ်လက်တွေ့လုံနေတာကဦးလောင်ကြောင့်နေလုံနေမယ်ဆိုရင်ညီအေးငို့ကိုရနိုင်မှာမလားမရနိုင်ပါဘူးမရနိုင်ဘူးเนาะဒါကြောင့်ပြည်သက်ပေါင်းတော်တော်ဒီကနေ့ညဦးလောင်မှုတွေနေပါဘူးညီအေးမှုတွေများလာစီဖို့ဆိုတဲ့မုံရတဲ့ကြီးရဲ့ချက်နဲ့ ဒီတရားဒေသနာတော်ကိုမဟောကြားသေးခင်မနာကြားသေးခင်မှာတရားတော်အလုံးကိုဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုတိစရာတရားလုံးစုံကိုတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့တပည့်ညုတညာတိဟုလို့ပညာကို โทมหากรุณาคงปัญญาคงนบ้าสงโนภิญปิสงโนมูเลพระญาณกูรอมแยกโกยุติญญโนสิโคกูรอจาอุโซอะลุละอุจิโมปิรออายุจุจายาอะกรุณาติตละหะระยังปัญญาปิโสดาวิหะตะโมหะตะมาตานะระเมระโลกะกะรุงวันติตุกะตังกะติวิมุตตัง กรุณาติตละหะระยะมหากรุณาโรภิญอิมยะโตสิงะลุงเลชิโรโมวาเวทะโตปัญญาปิโสตาวิหะตะโมหะตะมาอรหัตตะเมติหุโตอะหังอะลิงภิญอวิสสาติหุโตไม่มองโมเปกวาโรมุพิทะโตตานะระเมระโลกะกะรุงลุนะภะมะตะตะวานันทะโรอิ เจ้าที่ตั้งดุเลกะรุปุญญาตะสุรีโตเสียตะเกณฑ์แลผิดดอมูวาเวทะโตกะติวิมุตตันเทวมนุตตันนิเรยาเนเปตะตะไรสาลายะอะชิงาตันโตกะติโรมาลีทุเถภิญกิณโลดอมูวาเวทะโต
ตุกะตังตัตตวะโรอะอจุมยาจาหุมันโตสกากังโกตามิจฉุโรมูวะเวทะโตโหฏันติสาลิยะเตยัมยะโกละปอเตนตะปะระมยะเกตุจะตาเทเนติเมเบดะพะยะชินโกโรมัจฉิโกเมยันเตยอุปโกเตยานะปุคคโคสุปิญญะปะระมะมะโมโสณะนะจาชิจะวะโตพะยะตะมิโรโตติ โหนิโหนามากายเวสีมโนชีวิตอุณีตวาระปะนามะภิญตุกวาโยโจละสงโมหาชิโคอุญญุปาอิเมสวะพะยาสาธุสาธุสาธุปูลองสีโตอลุติมะกอญญีเอสีโตอลุติกาอิ สัตติปิรณายุมัตตัญญายะนะนาทังกัมมังกตังตาตุยังกัตตวะอนุตตปฏิยัตตะอตุโมโคโรรังวิปากังปฏิเทวติยังกัมมะอจินอลุโตติอนุตตปฏิปูลองหมู่โกภิเสอิอตุโมโคเมยโยสีละยะโรรังโกจุยละยะ ยัตตกัมมตะอจินอลุอิวิปากังอโจยัลละโกปฏิเทวติขันษายะอิตังกัมมังโทเกตุอะลုံမျိုးติณตาตุมะกอดีเจตนาလေးအတိဘေကတော့အလုံးမယိုးရှင်းပါတယ်အလုံးတစ်ခုကိုလုံလိုက်တော့အဲ့ဒီအလုံးရဲ့အโจยัลละကပူလောင်မှုတွေကိုဖြစ်စေမယ်ညည့်ရေယိုစီးပြီးတော့ငိုကြွေးပြီးတော့ တကယ်ကိုပဲပူပူလောင်လောင်ခါခါတည်တည်ခံစားရစီမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလိုအလုံးမျိုးကိုလောရတာမကောင်းဘူးတဲ့။ဘာမှနားမလဲစရာမရှိပါဘူးနော်။မှန်ပါဗျာ။ဒါကိုလှုပ်လိုက်လို့ဒီလိုပြောလိုက်လို့ဒီလိုတွေးလိုက်လို့စိတ်နှလုံးကိုပင်ပန်းစေတဲ့ပူလောင်စေတဲ့ဒုက္ခရောက်စေတဲ့လောဒီပူလောင်ပင်ပန်းမှုကိုဖြစ်စေတယ်လေ။ညည့်ရေယိုစီးပြီးတော့ငိုကြွေးရသည်အထိပူလောင်ပင်ပန်းမှုတွေကိုဖြစ်စေတယ်တဲ့။
Đi đi thân hà hồi ra chứ nhé, cháu đi đến vô tù lý này, tôi bị rồi, mama. Bố bị rồi, đi về gà trình xa mẹ bộ. Mà cháu đi đi thân hà vô mẹ xóa bia, hồ cháu đó mùi ra lời xu lưu xì nhé. Cả đồ bà mẹ xóa bia, nâng nâng khen bố tập, lên nhau đề chì mà. Tất cả lâu bà của suy nhận đó, cô nhé cục chân chế bị rồi, chí xu rồi mùi hết. Thầm mẹ xóa bia nhé, đi dê, lâu sau đi ra, vô đi ra được khu lục, xô ra bà xô. Ở đồng nhân xóa bia tất mình như đàn nhân này mà. Nó lê thầm mát đeo chút đáng với mẹ gì cũng nhân xóa bia nhìn nó mù đi. Thầm mẹ ế đi lê thầm mát chút đáng với mẹ gì cả. Sao yên mẹ kỳ xa gà nên nê đồ sức thuê đi bộ. Ở đồng nhân xóa bia gà. Ế đi lê thầm mát tí nhận đu giá mẹ gì cũng xí xú bì đó. Xin anh nà gồm náu bà phí xa tầm nà anh nê khô bì đó. Lê rô gồm nhân xóa bia chóa toàn đi. Đi lê thầm lê thông nì lê nà gò chua tòa là. Chua tòa là khá chá rô lê thầm lê mien nè. Mình nì mùi mà mẹ xoá bia nè xin anh nà chua là gò mien nè. Đi lê thầm nà thì mẹ xoá bia gà cháu ọm tòa bà hù. Tên nì yà mà giếp bì rô mẹ xoá bia gà giá tức khu gò nhóm giá rê. Ê thà gà bà lê xô rô. Ngùi ế thà bia tất thong gò thâu đà rê. Ngùi rô tất thâu bè. Đi ngùi rô gò mẹ xoá bia gà nhóm giá bì rô. Nú đô gà lê bê. Lô mê xí lê xô đô. Anh nà nà rê. Lô xí bí nê hô đi mùi gô mê mê lá lô mê rê rê. Mùi đô gô bí á bí rô. Xí bí nê mùi gô mê mê lá. Rô xí anh nà nà gà lê tà bó bọc đê. Nhá xoá bí á. Lô xí bí nê mùi gô đi bí rô mê mê lá phí á. Ê tà lô lê vê bí ô bí rô. Nhá xoá bí á nê xí anh nà nà. Ê đi nà gà nê bí án chua tòa giá rê. Đi lúc yếu sử lý, sử lý đàn lý, ồ, lê thông lý lý lê thông yào chá, chá yá lý. Ồ, ở lòng sĩ bí nè mùi sử vã lá. Ở lúc sử ngá lê tí lê vô thông lý yá lá. Đã hà ngá đuôi ảnh lê sĩ lý, đá chào ế lý mùi vô tọa bí lô ngá phê xá mạp xin lý, tọa chì mê phá mùi lý. Ở lần lý, nó lý vô dân thá kê bí lô, nó mong lê đi bí lô lý, kãi bí lô tù lá lý.
Sì dì nè, bello mùi miè tùy à mè lè chò dè, sì gù gù nè nà. E dì nè yà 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 dè kà dà, sì dì nè mùi wù mè tùy à bè nè, mùi dè bè thang dò gù tù tùy à lè. O, e lù sò lù jì nè, bà gù miè jì wè bì rò bì o tò lè lè, ngà nà nè sà sà chà lè yà lè, sì dì nè mùi dè gà ngù miè nà lù. Yà sò bì à gà xì anà nà gù mì rà, xì anà nà gà lè miè mà rì bì à lù bè xà lè tà. Cũng ngã tuyên nha đà gà rô, ạ tà bia thong đô gù tuyên nha gà. Bhe ma la sĩ dhiên nè mùi hô lô lê. Ả rà nè vòm yà vòn tà. Tì tà bia thong đô gà vô lô lô tì nà yàu nì lè mù tì vô. Ả rà gù tùm yên nè kà jà rô. Nà bù đô tên tà bà vò, mùi sô rô lô jên nà vọt nà. Ả rà nè ế đi mùi đô gù. Nà xù bì rô tù tì nè yà yà mà. Nà phô nô tê rô nè tà tà lì phô ung thà lạy tì. Tà kè xin xì ế đi mùi đô gà. Bí kia đen nhà gà, nó tự khô đêm nhà đi gà, nhiều lê gà ý định của bảo thuyền bí rộng, bí xí hữu xà đi khô là nhà gà. Khô là bí rộng như bí mê dọc đề khá, ế đi lê rộng mà thái bí rộng, vui bông gù, nó vui dư khuê giá là bó. Ế đi lưu vui dư khuê đề khá mà, khóng xong chi đề tự khô gà, thì ý thức giá trọng đô gù tù gà, vui bông nhà đề gùm thê bê nè bất hà gà. Ế đá gùm nó bí rộng vui lúc dân toa nhà bí sửa, ế đá gù tù mê nè. Ế đi ngùi đô gà chân lý yết đàn kê xin dịch. Ở đây trong nhà thì tôi bảo mắm tìm nó. Người đâu gồm nhìn nó giá trên này xin để về. Ở đây người đâu gồm trên này mà chú ý bí đó. Như gì thì này tạo ra lý phong đó lại. Ở đây tôi sẽ bí đó lấy trong này là sĩ cú đây là đọc đó gồm mì đi ra bó. Nó lấy trong nhà thì người đâu gồm chú tỏa về. Mà đọc đó gồm xin chí ra về. Chí giang càng con lại ta. Lấy ra trong đó gồm nhìn thấy này tuy hạ. Quán tà này là chí nữ này. Nhất tên này. Thầm mẹ khăn án đi đó. Tuy nhiên vắng ta mù chi nương mù và chá chá mạc khá mù. Lù đi dù yô yô nè yáu là nhá nè. Ê là gặp dù đi lê sổ đó. Nhà gà phó thuyên khá lê yá rè. Ê ngà ê xin nè nè sủy mưu rì bọ. Tức hù đi nhà gà ê ngô phó đoá lê sổ đó. Chi yá vô xào bì đó lại bì đó xá nhá là. Nó chi yá lê yá xào lại là chá là. Lại là yên hà thị ná mà tựu vui bông nhá phá chá là bì. Ê lù nè chi yá lê yá tiên nì rè. Tên nè yá Ở đây phổ bí đó chí lên đời khá chá đó, mùi đó cũng tùy án. Tùy án đời khá chá đó mà chí ra. Đó khu hạ khu chá mà lê thu nhìn hàng sống lên hạ bú. Mùi hạ sĩ tật đó mới hông là. Đó khu hạ khu chá mà lê thu nhìn hàng sống lên hạ bú sổ bí đó. Tự hòa đùi hạ lên nhá là sổ đó, ế đi lê thầm hạ bú chú nên tục bí đó, phán xí giánh nét bí đó, bí yên đi hủ bố lạch. Thế xóa phía gà đá hủ yên nhau nà nà. Anh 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 sĩ bí nè mùi bú mì yên là sổ đó. Rà tù chí chế thị lãn tùng lâu đi. Rà bí nhìn đi dọc đề khá chá đô, có tà là xìm nhìn ngà. Đó khu sổ lưu xìm nọ mù thiên sáng đi rà bế. Tù gồ lập nhàn nhô tù bí rò. Tàu dùy nì quên lưu xìm khóng xìm bí rò tà lạy đi hạ. Mù tà tì kì mà. Tà mù rì mà lãn dùng lãn quà lãn lì gà dọc đánh dọc đánh. Xài nè bí rò. Mì hà lè lù lì đi lù yà dù mù mù gù mù lùn chú quên cháu lạc ông. Ở đây mình nói xăm giá này nè tôi gọi là về. Ở đây giá này nè mình bị lệch. Ở đây này ở đây tôi khô gồ. Đã mình nói xuống bí đồ xuống khô tỏa giá. Thế cái này tôi khô làm hậu hồn đó. Thế mà tôi bảo mạng sĩ xin lùm mấy nhà. Ở đây này xa tôi ta đi gặp tôi gọi giá đánh giá đánh. Tôi yên nộp gặp. Anh đang là sĩ viên này mùi gồm nhé là. Mà mẹ mà lệch phía. Nhớ xóa phía này xin anh nạp chỗ cái này sẽ khá gồm về tôi gọi chỗ sổ đấy. Để cha bà mà tụi mà bèo hồ. Ê đi đó mến dính đi gà. À nà bà quân ta đi gà thà thú sáng đi. Nhà sò phía lê bà yê, xe nà nà lê bà yê, xe bình nè mùi sù ra lê bà yê. Cháy lại đây, cháy lại đây. Ô hê ngô chúi làm hồ phê nè, tí dạ gà gù bè thà gà thà gà bèo nè. Đó thú cháng ngô xì đi hê sù bì rò. Mà ta đi gà lê mê lòng đi gà mà, bèm bì rò tư gò, bèm yì đi gò khó tòa là. Bà chàng ếch được ôi á rà rô, bà chàng ếch được yếu sùm yi đánh đi á rà rô. Ê đi chà tà mà tù gà. Mà nè đông gà tù lê thô nì rô. Xì anh nè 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 xòa bè chua là bì rô. Bà chàng nhà xù nhà đẹp chàng hò. Tà lâu mì chàng gồm lông chàng bì rô tù tù rô ưu tiền nè. Ê đi mà gọt là xì mì yi gà. Ê đi ếch được xù lù xì nè. Hô mô hô tù gò. Tì chà ảo ngà xì xì ô mê. Tà chàng mất tà chà Nhà sòa bia dì gò tòa yên nè ngà tù khó tòa mè. Ở đây nhìn nè kinh giọng bì sò đò.
nhà sọ bia đi vô tòa nhìn có là mình nhìn cái yêu cháu của tòa là cô yêu đợi yêu cháu sau tòa đi nó sẽ gà đi mong yêu lao sửa của nhà sọ bia của mì đâu nhà sọ bia gà không mời nhà sửa để cháu một tết đi khăn đâu mùi em bỏ hầu đi mình đâu ngang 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 nhất so với tết đi khăn ông mua đồ mà, ở đi giàu già, ở đây chán này già, ở đi mà nhất so với cả số đó và cả thằng đi học hòa, lâu đó cứ ngồi lâu lại luôn, bù lòng mua gốc xí xì mày, nhớ gì uzi bì đồ, mua chuối mua gốc xí xì mày chơi, ở đi luôn miêu bù lòng mua xiên mua bê mua gốc xí xì để luôn miêu ngồi lâu là mà có mua được, ở luôn nhất so với họ, ở đi tiền này số mà ở đi để cho nên giàu già, tôi đã bên đi mấy nhà phụ nhà ngồi nhà rồi. Thì nếu mà đi dạy gái thì về đi gà nó mới mạo như nó chế cho bà mẹ nó bù lòng mù gộp xí xí để bế mơ mù xí mù gộp xí xí để lúc đi xuất hạ với lúc nhu lù lúc nhu lù từ bà đi đi chạy thì thế mà chỗ bà thảo nó thảo lúc này lù xí để bù lòng em mê xí em mê bế mơ em mê ngô chú ý thì thị đúc khai em mê xuân thì lúc nhu lù đã bế con mà lù thì lọc phải vô lại thảo bù lòng mù bế mơ mù gộp xí xí để lúc đi gà với lúc nhu lù đại lý của nó bây giờ là người nào xin biết được cho là, ta là, u nó mua gốm xí xì đó lâu thì mà có không được, nó đi ra bán tiền em mà, nó đi về đi thì anh ấy chụp bao bàn to, đạo như nó ở đồ lấy pizza nó, nhớ ý mua gốm xí xì đó lâu thì có ý, nó đâu phải là ông này nó, ta là như nó bảo là vậy thôi mà, thì cả đại lý nó mua gốm xí xì nó xin, đang ngày nào tiền nó mua ra để mà thêm gì đi cả, mà đang tiền nó mua về lại. Cả thà lên nó bốc vào để xin lên đủ vào để đi về cả lớp sáu mươi sáu trên này để bọn nó cô đủ đi làm cho mẹ cả lớp biểu đạt đâu tiền sa cầm bằng cái đàn tao đôi chân cái đầu anh nó đâm bị đi sáu ta bị đi đó tu mà nó vui bà cầm bị đi tiêu hết đi sáu cầm bằng cái chân lâu đi nó đâm bị đi u lòng ngủ mà chết gì PD đó PD phiền như thế nào đi phiền, tụi mình nó tóm nó đã vừa nãy phiền, hôm nay đi phiền lại, vui bao giờ, xem ta cái mà đã, ở đi lâu giờ vui bao giờ, chú nhà là gốc đi về đi khán giả vậy, đang cái mà chú lâu nhiều thì ta đều cao ý, lâu được cái bộ lâu này đâu, nó nhảy em mua gốc xí xí đi, lâu đi nhảy em mua gốc xí xí đấy rồi nhỉ, PD này xí thế mà như thế nào? PD đó tụi mình nói đấy, tụi mình nói rồi là quan nhau đó, phải nên quan nhau luôn rồi, bỏ mình đặt này quan nhau, CD chán nản luôn rồi quan nhau, cái lo PD đó bỏ mình đặt luôn này, nhất định mua quan nhau mua đi gộp xí xì đi, nhớ em mua gộp xí xì đi, lâu nhiều quá lâu mà chưa nói, là hả, lòng cao này, con nào đông à, cả đời rồi đi về này sáng chiều về bọn nó, con nào đông à đó cô làm mua gộp xí xì đi, nhớ em uzi bị rồi mua chuối mua gộp xí à đi. Nó xin hết bề mặt một gốc xí gì đấy để lâu nhiều của luôn đó mà có mua được rồi là cứ hòa vào vậy đấy nhìn em mua gốc xí gì đấy PD phiền như thế nào đấy có một đợt phiền quá mấy vậy lâu nhiều của luôn đó lâu còn này được rồi đợt đi nhà đi đi từ nào đấy gọi là nhà sọ bia bắp lô hồ đồ một cái nhà từ đấy tụi mình làm bán này của cháu biểu làm nhà sọ bia đi đi từ nào của họ là đấy nhà sọ bia là được cả bởi vì ta làm mình như thế này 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 bán sách tài này tụi mình đã bán này xuống là xí này là tụi mình xích quan gia lô xa lê mà rồi lô lê dì này bởi vì xích quan gia bê nhì của sách tài này là bê nhì à mì bì à lê bê nhìn bê mê là thà nhìn thà mê bởi vì xích quan gia sách tài này tên đi đi này bởi vì xích dạ tụi mình bê này tụi mình đã mùi văn chóng lông ngàn cụ lệp xí này bởi nó ở đây này thì như thế nào? Ở đây tụi mình đã bán này rồi, bán đi cũng là bị rồi, im chán là, cái này nên là có tòa bị rồi sét đạn. Ở lúc im chán là đấy chỉ mà nếu mà phá truy ra được rồi, nhớ soạn bài của truy ra được, phun nhiều ra. Ở đây này mà nhớ soạn bài là giáo như đó cháu tuổi của cô miêu bị rồi cho là đi đấy, nhớ soạn bài cho là đấy cũng rằng là miêu miêu gì đấy. Anh cũng đi mà là có tòa bì đồ chỉ chỗ đền này nhiều mà chả nó nhà sọ bia phá giàu nhì đồ mà mình được cô giàu nhì đồ đi ăn luôn cô giàu tiền bì đồ ta mà anh nhớ được đại gia hàng đó vào đồ về cho toàn là ta giàu gì đồ thì chịu nhà sọ bia đây thì gặp xíp bia đi cô chỉ mới xuyên nhà sọ bia của nhà sọ bia đồ mà tì về này ta mà nhà hàng đó vào đồ tiền bì đồ biểu số sáu trăm nhà đại đấy nhà gì xí đấy
bây giờ bố cụ đã đi xử lý gì nhà soạn bây giờ tôi đi học đi đào đồng nhà soạn bây giờ mà đi nào đi học đi làm nhà giáo đâu bị xử mà tôi nên sáng giờ này thì tôi đi học này thì bố cụ à nhà soạn bây giờ lục địa là à cụ nhà soạn bây giờ chưa đào được mua là cái gì luôn nhiều mà hổ mà thêm cái sáu bông sáu nhiều mà hổ lông mà bố chỉ nhiều giá cao này ăn ô giá cao này ở đây là nhiều nên chưa đào là yang ni rồi có nhiều bị đào đó là anh nào mình này cái rồi thì tụi mình làm này là anh nào mà chỉ nhiều thì thế mà anh nào mà lại chán mà thì lúc phụ miêu là giang cổ lại tụi thì mà hoàn toàn rồi thì lâu chú cái miêu miêu để bố cụ ngã ban này bù cho em rồi giang cổ đồ long cao long lô ra này thì lúc miêu yang ni rồi thì thua này là sao mà lô ra đấy nhà soạn bây giờ công chức rồi thì cái gì cũng đi bộ ra là lúc mà không xin này mà để mấy lô ra xin gì thì học thì lúc giáo đi chỗ ấy bị rồi lúc mà chỉ lên này ý trên này nhìn ý này ông làm nhiều chuyện này rồi là tôi ý tuyển được làm mà lúc mà miền mà này gì tôi xí à mấy rồi là cái nào mà gì mình tin này một à đã học hoàn đạt rồi cái gì chỉ nói gì cái gì đó nó ta mang bao nhiêu này ba mươi sáu này lúc chụp cái miền miền này anh ấy thà được cứu ra tin này này bỏ thà cho một lô ấy tụm nào quan này là làm nhà soạn bây giờ lúc nhà bù cho ba mươi đâu ba này bù cho ba mươi đâu tụi mà bà bà là lấy số đó, bây giờ cô sinh ra bốn đứa, ba đứa bà là đó. Ở đó tụi sinh ra thì, ngã hồi ba đứa này miếng soạn bây giờ bù cho lấy đồ mày. Ở đó suy nghĩ bây giờ cô đi đi ba sinh ra bốn đứa, làm sao này nó hú. Ở đó suy nghĩ bây giờ ngã bố, nó đã chín lẻ tám mấy, kỷ niệm năm bảy chín lẻ bảy mấy, chín trăm này, chín trăm này, chín trăm này cũ, bảy chín lẻ bảy linh, ba má đâu chịu được mấy à? Đi đoán này này sẽ là tu tì đấy. Tì vì mình đồ đào của dễ dễ hoang hoang. Sĩ cả bên lô mà tiểu xà của tu, mình lô phải mình nên này một bọn. Tu sĩ thế mà có lâu thì nhớ so về cái bộ mà chi nhiều đấy sĩ, nhân nhiều đấy sĩ, tam bồ tát đấy sĩ. Chỉ đi từ đấy sẽ là của người nào miền này này bộ. Ở đây cô đồng xong bị rồi, thì lô của tu lâu dễ đấy. Tạm mà sĩ này về lô này mà nó. Ở đây nhớ so về sĩ thế đấy anh, nó lâu chỉ bị rồi. Ở đây bà là để bán đồng này là để biểu bán nó sâu tôi ở lông bóng này tôi bán là sâu giả lâu xí nào bán nó sâu của miễn xóa phía này bố vô thị giáo nhau chế biểu bù dấu lạch anh em mà chế biểu sưu ra mà hô anh lưu bù dấu lạch để khả chất ở đây bán này là miễn xóa phía này khó mô gà này miễn này chế đủ miễn xóa phía này lý trọng là đi anh ổ dạ đà miễn xóa phía này để cố đồ lưu lê xô này này bộ ở trong này tụi giang hoàng đã đó đấy, thu san lại đó, bữa này có ốc dục chạm mà đó, có mua anh em bị rồi, miền này chết cái gì luôn, giờ xong việc cho lên đâu rồi, nó lấy tụi họ mới đi tham nhiều lên này, tụi ini là tini là, ở trong này nấu thật bắn nó sâu rồi, giờ xong việc lấy nhà về rồi, mang bị được tụi, bị chết lại, cái đi bắn nó sâu rồi, giờ xong việc lấy nhà về cả anh em bị rồi, cả đi cả thà rồi, chỉ toàn đi. Nào đây bản thân số của chị này đó, đi bản thân số cảm nhận so với nhau, nào cho anh em biết rồi, cả lý cả lại được chế toàn đấy. Nào đây bản thân số của chị này đấy, chị này phụ số này đấy, cả chế đó, là với các anh em biết rồi, đi bản thân số cảm nhận so với nhau, cả thà được chế toàn đấy, bản thân số cùng toàn đấy. Chỉ để đây là phần em bảo đi rồi, bảo cảm nhận như thế gì mới, bây giờ cả nó cũng gì mới, đâu có cái gì. Em nhớ lý văn lý đấy là, nó nhà lý đấy là nhận so với nhau về mà chỉ biết rồi, bọn lý đấy là chỉ mới có lý này. Nhất soạn bây giờ chuẩn đề giáo nghị rồi này, tiếp bằng này thì này ta này nhất soạn bây giờ chụp cái gì rồi này, lúa mà chi lúa phu lúa mà hoa lộc thì tiền để rồi mua đi mà,
ถ้ายาจิ้วมิ้วติ้วลงอ่ะอู้อ่อตองเนี่ยผิดจีซันยันทุซันน่ะเว้ยบ่ไม่ผิดสิบูทุเกเรผิดอ่ะตะคูไอ้บ้านนี้ดิก็เนาะอ้วยเนี่ยน่ะก็อัตตะไม่ရှိไปมั้ยลูกเนาะตะอ้วยเนี่ยน่ะก็เมษวาพะอัตตะရှိดิเมษวาพะจั่วอย่างนอกกูเนาะอัตตะရှိตะเกตุตรุอ่ะแหละไล่บ่ตั้วจ๋าเลยเมษวาพะดิไดจั่วตั้วอะไรอ่ะแหละป่าตั้วเราอ่อนอ๋อเสียงก่อนเนาะทีเนี่ยมาอุจิโน ยัสวะพะยะเพียอะยาสรตามมาปกโกเรเนี่ยเนี่ยจันทร์สีโลไม่ได้เนาะมาจันทร์สีไหนแล้วดีอิติปารมีเตียะฤดูผีซีเกเรปิ่จิงเกเรเนาะอาจารย์เตียะฤดูชีเกเรด้วยจังยาชีเกเรอจุยันละเตียะแล้วเวอุจิโนตามัญญะเนี่ยบะลุมาตะวันโลไม่ได้เนาะอะโลเนี่ยอุจิโนตุงนาบันเตียะแล้วอโลมาวันตาเลยบ่ตุลุยะกุตุปิริผิด เน็ดเด็ดอะนั่นแหละอกงลงไตดูปีตาฤาฤยงๆๆเนี่ยจ้วยจ่อตันนี่แหละสู้ญานนี่แหละป่ะอะน่ะเนี่ยยัสวะพะยาก็เบมิตาราชีเยเบมิตาราชีอมีเยนั้นญินนี่ก็เลยจั่วอะเบมิตาราชีอมีเยแล้วอะกูผู้เหมียวอ่ะยันอั่นอ่อเลยป่ะเนาะอะน่ะเนี่ยยัสวะพะยาก็ตูเป่นเนาะยัสวะพะยาก็นั้นเนาะได้จั่วผู้เนาะอี้อย่างไม่ปะนั้นญินเมียนมาเว้ถ่ายผู้อี้อย่างปะ ทีเนี้ยสวดพยาธิอติเยတော့ปั้นนี่เนี่ยอนุเต็ดเนี่ยหมู่เนี่ยณีถ้าก็อะหมาผู้เมียนနိုင်เสียผู้ป่ะไอ้นี่มาเว้ยเมียสวดพยาเนาะสมุบีไปแล้วเปลี่ยนจั่วตัวเลยไอ้ปั้นนี่ล่ะเมียสวดพยาจั่วตัวนี่นอกกูไล่ตัวล่ะเว้ยเออจ้องทีไล่ตัวไปแล้วกานกุฎีไต่แท้กูวนออกมาตะกาหมู่ยกออกมาอะไรนี่อกงลงอ่ะออกกูปลุกจั่วตัวเนี่ยทุษันเนี่ยอภิเษกตะคู่ป่ะเนาะถ้าใบเมลุนอกจากเนเน่ทุษันเนี่ยอภิเษกตะคู่อ่ะบ
nhau để cái gì đó ban lâu này mà ban ngày thì bố mà mình xíu đó là mấy má chỉ để được làm mì ban đi về mà đâu ở đây tôi lấy hoa miếng hoa nào biểu là ngày nhớ xóa biểu đủ cái vị cùng mình à sau đó mình trả lại cũng là đang đi xuống nhẹ nhàng này ở đây ngã đủ lấy được chỉ là để ăn ôm nem bông này của chị rồi đủ để ở nhà hết gia đình đang đi ngày nhớ xóa biểu đủ cái vị rồi ở đây là thu cha đi nó chỉ là cố khăn giá bộ nó ở đây để cái mà nó xóa ra mà bà u lùi về xuôi nhà này tôi có bà xin nào lấy rồi đâu bây giờ cô sinh ra nhà mẹ anh ấy cô phải ăn uống đủ cái vị rồi đó thì bây giờ ngã tôi đâu có bà lùi mà lấy ai là người đuổi lăn sinh ra đó bây giờ số đấy nhiều hơn là về được khá được đi thêm ít thì nhà lâu lâu gì nhà cháu sẽ không để u sầm mày bây giờ sinh đi rồi tại chuyện là tại vì lâu nhà ngã đó mấy lúc khi để lâu nhà cả ngã này được qua ngã ta tôi mới đi về bố mà chú tôi ở một xí này để mấy lúc mày mới ra về rồi giàu giàu xe để đấy sẽ bị đó sinh ra nhà số gì một thì là một cái nghĩ sẽ là để khá giàu nó ta tôi mới đi thì là cố xuôi bị rồi bây giờ đang ở tòa đấy bây giờ này tôi lùi để chọn Giêsu đấy, ở đây mà bây giờ này tôi còn biết được cái đó bây giờ ha, bác sĩ sao cũng cho bà số đó, ở đây tôi muốn làm bạn đấy ha, đi đâu muốn lưu cái đấy, tôi muốn làm bạn đấy nhé, nó in tôi đặt tha, tôi niệm niệm sẽ bà đấy, tôi lưu cái đấy lưu gì ha, tôi nói bà má mới sai một bộ, thế cái chuyện đó giờ tôi thấy đấy lưu được không vậy, ở đây bây giờ tiếp bây giờ chuyện tôi nói vào giờ ông bị rồi, mà đi về này khám mà số đó. Ta cho đi trên ngã sa bì rồi, tu mình đáp ban đây hả, tu yên nhau già mà hậu đồ, tu bê xong lại bì, mà lúc đêm lúc thay đào, lúc khi để nhau già chết để đuôi già, tu nên bám sai đầu rồi, bình yêu làm cho làm. Thì cái gì, bây giờ đâu, bây giờ là mình yêu rồi đó, cái rồi bây giờ sa bì rồi, tu yên cố à, nó tối đa bây giờ mấy nhà phụ nhà của nhà thầy, tối đa bây giờ tu đó dễ như vậy. Ở đây mình mà ấy, tu được chỗ rồi, đang ngồi chờ đợi bình yêu, giờ ăn ở đó này, ô. Cảm thấy bây giờ mà chỉ về này mà cảm thấy bây giờ mà chỉ về cái lối xin này đâu, anh em mày mày này mày mà về, tại mày bây giờ bà biểu đồng số đó, ý để cái lối xin này xí đi đó, khi làm mày chết rồi mày này bà má mày sai mồ lô đặt thà lại, cảm nào về phía phía số nào về phía phía, tụi mày nào bằng để mà phía nào là cái sao mày này bà má mày sai mồ lô đặt mà lại, ở đây này đi mày mà lại chết này biểu biến đó, hiểu là, ở đây mà bây giờ, tụi mày nào bằng để của họ lúc biểu đồng tất cả các sự đấy nó lớn rộng sức khu số đấy sự bề đấy nhớ so với cái bộ mà bây giờ xây này đây hả đi làm nhiều đàn áp âm của biểu cái thứ này số là của mỹ bị đó tôi giờ đây tiền này tiền này này si vào sau này sung sướng toàn này này cũng đây anh ấy biết gì không biết gì toàn này đấy tôi đâu bao giờ biết gì
อันนี้สวัสดีครับลูกเราไม่สุดเลยสิเนี่ยตุลูกเองเลยสุดเราตัวเลยอยู่ตาแบบจำเจ้าเราอันนี้มาบินยาตัวเนาะลงจมจะมีอยู่จะมีอยู่เลยเนาะชิคุชิคุลีบาร์เรสุเบร์เลยเนาะเซนเซกามิเซกามเจตหาเซซีเนาะดันซาเซมีดาตุลูกมีกันยาเซียเนาะคงจีเจตุเดียร์จีเซียวะเนาะเซมิวเซมิวเลยจีมีอาจีเป็นเบร์ตัว เอ็งรู้มีสูตรเป็นเนี่ยการจะลองสรุปว่าไม่มาตุนเนี่ยบ้ามใส่มือเราลาบีเราเกี่ยวตัวเองนี่ที่มาเราไปยานเนี่ยสูตรยานเลยเนาะเอริมาเมียสวาบยาโกยานเราเลยก็ที่ตุ้มนาปันเดียที่เราไม่มีเดสีเนี่ยที่ก้าวเนี่ยเราโกอันนั้นส่วนบีเราเลิกเรียนเราอย่างกูโกเป็นจูบีนี่เลยน้องเล่ไม่รู้จูยันเลยเดียพี่เนี่ยอุ้มเลยเสบีเราพี่บอกอุ้มเลยเนี่ยสวาบยาโกไม่ยานะ เอริมาเนี่ยสวาบยาก็ยานูเรตุมนาปันเดียนาวดิเชียมาตุมนาปิสิกาบูดาสุบิโรเนาะเอเจเทียพี่เราลุกย้อมสนุพยังเงี้ยบ่เนาะปิสิกาบูดาพี่มาเลยปิสิกาบูดาไม่พี่ดีเกมาเลยไปดีเชียงอาสับิโรบ่ตันเดียร์ชาวโลมาเอเบริมาโกตัวยาวเสียจำชิวเลยก็มีเดบัวมาไปเจเลเจซับิโรตุมนาปิสิกาบูดาเยลูพี่บอกอะไรไม่ลุกเนี่ยสวาบยาเอลูพี่อะไรจ้า เอาน่ะกูจะเอาบิวบิวสุดโลกกับทะเลกูเนี่ยสอบยังหอนะเทียนซากำลังกระดานตาดูยังกระดาวนานุตับดีเสียดาปีดีโตตุมันเอาวิบากันปีดีเทวดีเอาลูกดูกูรู้เลยลูกเอริลูกว่ายิ่งยิ่งมุกพิเศษเลยปีดีเนี่ยเนี่ยเดียร์เลยตอมันได้ดาวเรนานเนี่ยวันยังว่าเลยส่วนเอริลูกมีกูรู้ว่าละลองเอาเนี่ยลูกพี่เอาละ แต่กูลงไม่เอาลูกกูลงนี่เลยลูกฮะไปลูกลงอยู่เลยสุดาวกูจะดูดีฮะสิ่งที่เด่นเนี่ยน้องจะเกิดอะไรลูเรียมาเป็นกูดักขันยันนี่ก็รอสิจ้าบีดาลูเทมาเลยกูลงนี่เลยลูกฮะไปลูกจุยยันละกูพิเศษไม่เลยสุดาวกูจะอัพเช่นน้องมีเงาบ้างตีจ้าบ้างมาลงนี่เลยลูกฮะเขาเนี่ยจุยยันละทวีเมลูละสู้ว่าเรจุยยันละกูทวีเมลูละมีเงาเรตีจ้าทำไมมีมาตีบ้างได้เกินเนี่ยกูเสียกูมันในนาฬิกาเลยเจ้า นกีดาเดียรู้ยังไต่ลงมือพี่อาบีมือกูมาข้างในนาฬิกาเลยเจ้าเอ๊ะเราอยากอุจิโนเดียร์ดูยังก้าวมันตีเนี่ยมันลงในนาฬิกาสีเลยมาก้าวมันตีเนี่ยลงมีลงมีในนาฬิกาสีเลยนั่นจะช่วยเราได้สโลชีนอาเซบชีเมสุดาบุมีเนียเลยมีเนียบีมันลงคันพี่ข้ามาพี่เอาว่าสูบีโร่ลูกชายได้ดาริลูกชายได้ดาริลูกชายได้ดาริมีสีอยู่ละมาก้าวมันตีเนี่ยลงด่านอ๋อเอาละจะช่วยกี่สายจะช่วยกี่สายถ้าลงก้าวหน้าไปเขาอีเนี่ยเสียนะลงมันมีมีเด็กลงไปลงมันลูกเด
ti đi ti bị mệt rồi là vợ chồng như bây giờ như nào lúc xin gia đình mà lúc này gia đình không xin rồi là xin nó đi cao rồi cao mình đi này mà lúc này gia đình mà cao mình đi này lúc mi này là sĩ của mình này luôn sĩ của mình này muốn xin đại là hoa là tự nhiên này chỗ này là để cái gì cả đó kí đi đại rồi phi áo tao mà khai này nào bộ thôi đừng bảo là đầu như nó sẽ bị được chỗ gì nào vào thì tôi muốn nói vấn đề ha lúc đi em mà muốn nhận được xin này xin ở đâu khai thì tôi nhận tôi bây giờ xuống xin này thì cao này lúc của sơn long sao là lúc kia là thì sơn giá này xuống để tập vô lý của nên nên đó xin ở đây sẽ xem video biểu diễn của ông này cả thằng đó, bây giờ chúng ta bắt đầu phát hiện được cái này các vấn đề mà là ra đây xí. Mắt đã tuột khỏi bệnh sa gặp bất định sự vui buồn lần tuột khỏi. Sa gì mắt đã tuột khỏi đi rồi tâm bất động vui buồn lần tuột khỏi. Ở đây cả thằng này đi về để giảng công này. Mắt đã tuột khỏi bệnh sa gặp bất định sự vui buồn lần tuột khỏi. Tại đã chuyển đổi lối ra để chăn đà của sơn hoa luôn. Tại đã chuyển đổi lối mà ra này để chăn đà miêu của ra mê sư đạo miền tây cái mê sư vậy. Ở đây anh em nhà đó tại đã chuyển đổi lối ra để chăn đà miêu của sơn hoa mê vậy. Bố bây giờ xin ông cho anh em. Chăn đà nên nên đi của sơn này đâu. Chăn đà chỉ của ra mê sư đạo được khi mà mang cái miền này mê sư vậy. Ở đây nên nên đi đâu chăn đà tuổi cấp mình về này sơn này à mê vậy. Nào, bây giờ bất thà cái này ông sẽ alo ý sư là gì đấy. Sau này đâu mà, cái gì nữa, nó yên nằm ở dưới đấy, trên xã đấy tụi nó vào nhiều, tao mua khay đấy, xã đó nhiều bộ, đi soi nhiều đấy, sau này con ngồi toàn mày à, chăn đà gì của miền núi xin, chăn đà lì của biết biết xong, xin cái gì của miền núi xin, xin cái lì của chim mày đi khan, thì sau này nó không yên, đàn bố à, lông chim mày đâu xuống này đấy, bây giờ tụi nó đã khan nhàn xin xin được lâu,
chết đuổi bị đồ nát lên này này. Chán đã gì của miền núi xiên, chán đã đi của biết biết sơn này, chán đã đi của biết biết mà sơn này rồi, chán đã gì này đối với là thì nhảy xì áo. Chán đã gì số là cái cái xin đi lấy bản chán đã của chính nhau đã. Chán đã đi số là cái miền à đồ chạy à đồ nay à đồ sa to đồ tuy à tia đồ chỉ để chán đã nhiều của chính nhau đã. Hầu là đã cái lâu gì đồ để về của chính đồ tung chán đồ ra này nào về đấy. Chán đã gì của miền này mà rồi chán đã đi của sơn này để cháu mới xíu số để xin nhiều cô của mua nhà mà. Lão thân xếp vô để ra để mất tiền không nữa. Sinh nhật gì của miền núi sinh nhật sinh nhật đi của chính vị tí cả này sinh nhật gì rồi đó là ở bên đi vào cũng cho là chú tiếp sinh ngày yêu cũng cho là ở chỉ vào trong sinh nhật nữa ở đi sinh nhật của bây giờ nuôi được miền bắc xuống núi sinh nhật đi của chính vị bây giờ tí cả này à để cái đi sinh nhật đi sinh nhật gì mua đi của tí mà cả này luôn mẫu đàn này giảm bây giờ sinh nhật lại đàn nhiều mẫu đàn ni là này bây giờ nuôi đông giảm lại đàn nhiều sinh nhật đi đặc biệt là mẫu đại đi lâu dài đấy rồi đó, sinh em mà cháu luôn, sinh em mà phi ông luôn, cả bộ đấy nên là lâu lâu đó, mà xã mà số luôn, mà con người lâu lâu đấy rồi, mà xã luôn phi em ấy, sinh em của cháu luôn, lâu lâu đó vậy đấy, ý siêu già của gia đình luôn, mà con người lâu đấy rồi là ý siêu già mà bị rồi mà của cháu luôn, ý siêu già mà bị rồi là sinh em của gì mà sai nhân luôn, mà con người lâu lâu đó, thì cái lúc đó thì sinh em đi lấy của đi khai này, tôi lấy sinh em mà con người của cô mà lâu về nên này bọn đó. Chính vì bây giờ tí khăn bây giờ mà có ngủ mà lâu vũ xuyên xin hệ dịu của giáo xe cháu mình xin ở đâu chứ nó được là xin hệ lý của chính vì bây giờ tí mức khăn này để đưa cháu xin hệ dị này nhá ra để bài này xí áo hầu là để các đời đi cố xí gà có nào mà lâu chế mua nhân sang đi đi mà có nào có lâu chế đi đi mà có nào có thính đêm vũ xuyên xí gà lấy mặt khăn ngủ xí thế mà nế á khách đề tập vô nhiều mà có nào lưu phổ đưa chán ngủ với chú gia này có nào lưu phổ đưa chán ngủ chú gia này nó qua mà chú giá chiến đấu vô chứ chú giá ở thua đấy đấu khảo cháu này đấy ít lâu sau lối gì sinh nhật đi của tím khả năng này đối giọng sinh nhật gì này nhà ở đây cái giờ cái địa ở thua mấy chuyện thấy đi này xin mấy bị mua rồi xin thấy mà về đi đi cả đôi địa địa thèm rồi vào cháu nhau nó mà về nào đâu mà đấu khảo được nào với cháu đó thì cái đó đâu có người nào sửa sĩ mà ta thì về luôn nào để mình suy miền quê nào thì biết chế độ cụ lùng mềm mỏi thì cụ lùng cóng thì này thì khăn nào cũng dễ nếp xịt là được bộ bây giờ mà đủ mà làm bì là mà hậu lão sĩ mà ta thì cóng nữa khăn nhà khen thì được bộ sĩ mà ta thì này nào để ông lục tiền thì đâu có người cháu luôn đâu có người tìm mình bị đâu tìm khăn này luôn nó đâu có gì này tôi ở đây này tham biểu thì gì đó là sự gì à cô nãy giờ này xem video, đó, lúc giờ đi thì cả lúc bây giờ nhau để lâu lắm số này mà, chẳng là gì của miền núi xin, chẳng là gì của biết biết sơn, xin là gì của miền núi xin, xin là gì của chỉ vì video đi cả đấy, cô nãy nói tụi mình làm bằng để lâu dài để lâu dài cũng chỉ đấy, anh em nhà đâu chẳng là của sơn luôn, nhà gì đâu chẳng là của nhà mấy số là của miền núi xin, anh em nhà đâu chẳng là của sơn là mấy số đấy, mấy số bây giờ đi đến nơi này nhìn đi thì cũng, lũ sinh ra đấy. Mà cứ đi bằng ngủ bên nhau tỏa bí đồ sát đạo đồ giá mẹ chán nào là bảo lý đó mà bảo thật là mà ra có tích giá gì thật là hốt là tôi nên là mê bí đồ mà vô là bí nhé ngã của bí mẹ ngủ dí trong chí đề chán nào là bảo lý mà đi bảo lý mà đi ngắm nhớ xóa bí đồ lưu lên lưu phí bộ tuổi cú dù xì nà trong xếp bí đồ giá mẹ chán nào là bảo lý mẹ dí quả chả đề theo đi chán nào của dù mẹ được lưu chú ý là bí nhé bí mẹ chán nào của xuân là mất đà tu khám bí xà và phát đi xì quý bù lần tu khám mất đa tu khá rồi, tánh đa lo gia để chăn ta, cứ lâu khi chăn ta rồi tánh đa lo gia để chăn ta, đó, tính vào lâu chăn ta đi, ta cần hành niệm tâm mà chăn ta, đó, có được không nào? Lúc tánh đa chuyển đều lo gia để chăn ta nhiều của sơn luôn, tánh đa chuyển đều lo mấy gia để chăn ta nhiều của giá mấy số làm việc tiền đấy, quý cô là tu khá rồi, nó chỉ kiếm tiền nhiều để chăn ta, là lấy bằng chăn ta được đâu? Cái nào được cái mầm mầm cần cần làm nhiều mấy số lối xin. Bà mà đánh đá chiến đuổi lùi ra để chăn đá của mẹ môn đi ra cháu mà xì vũ lộ xô lộ đá ế thì gà đá lì hoa chinh cháu đi đem vũ trụ gà lê bè cháu dạ khám nè nhá xóa bia vui tà lì bì gò dạ đá tàu gò hô hô chọa đá mù đá bây tà đô cháu bà nè nà vui tà lì bì mà bê dì đi sai đó vui tà lì bì gà đi đông à đi mô kì xì lộ bè hoa mẹ gò hông lông tử đô nà xì vui thay bì đô bà lâu chàng lê đem bì mà chá lì bì đi đi dài đi bên bây giờ lâu dài là đi lấy gì mà ao miệng mu, cái gì mà nấu sâu nhớ xóa bia của bên bây giờ nhớ xóa bia này giờ hắn đang ngào của bên bây giờ,
Trun nang ngô pin bido. No buzo jamme solution. TV đi chọn nhìn ngon yêu chụp được pinna. Eddie mang yêu swap ya, sao giùa nè bido, eddie vừa đi bido choa. Jan an ozia con nè được choa. Baby đã làm mini a lê tụ nè bê sung đi eti. Lan đi sao lô ma. Ti yi jê lê, lan hô pin sinh bido buzo lê. Lấy duy mini a lê ti yi jê chu so jan. Eddie mang an ozia con nè, king a miệt chê ma, chá đi bari bọc được choa. Ti sinh đi lên miệt chê ma, yêu swap ya yê. อันนี้ท่านเลยโอ้ยนู้นเจ้าจีนะลีดีเต็มอรีเนี่ยเป็นยังไงคะนักการีอะไรปูโซจ่าเนี่ยสิ่งนี้เดียวจีเดียวมาจ่าเลยเป่าหน้าเลยยังอาโอเซียเขาลูรีโยนัดเดียวจีจีปูโซจ่าเนี่ยทีบิวรีเนี่ยคันกันนานามาดันเดียนท่านสิเอริมาเย็นอริกาโอ้ยสวาเบียบงดูว่าอารมณ์อาโอเซียเขาหน้าเบย์ดีชิมีเนี่ยปูโซในนั้นเลยยังมาอาโอเซียเขาหน้าเบย์ เออหนูมีเงี้ยสอบเบียกูจีมอนเนี่ยหนูมีเงี้ยสอบเบียกะแต่หางาเบียยังบงหนูกูมาหูปูเด็ดชิ้นนู้นงาอาบจู่เอ๋กูดูเขาหมดติดตีลีเอ๋สวนตัดดีมีอะไรพิเศษเลยมันจะรู้ว่าถ้ากูกูพิเศษเนี่ยถ้าพี่อายุถ้ากูรู้หรอกชอบบิดอตุยไรทั้งหมดเนาะติดใจจ้ะดีใจไม่ชิวเด็กนั้นเงี้ยสอบเบียดีใจชอบอะไรขนาดนั้นบ้านเจ้าเอริจูยันละกูเงี้ยสอบเบียยาร์มุดเลยสุดแล้วแต่กูเล่าว่าตรงนั้นเงี้ยสอบเบียกะเต็งขับบาลากงน่าสุดเลยกูน
ตัวเนี่ยก็ปัญญาเนี่ยโดดเด่นตัวเนี่ยเป็นไม่ได้เลยหรอกมาหอบตัวเป็นไม่เจ้าวิวตัวอภิรุตเนี่ยโดยเฉยอดีตจงเลยยามีนั่นนิชาเรศีเดียเนี่ยปัญญาก็ชั่วๆซาตาปัญญาเรศุราตักตัวบีก็ชั่วจังตักตัวบีอภิญญาเรศสมรูปปองเลยไอ้ที่ตักตัวบีมาปัญญาเดียเนี่ยไอ้ที่ตัวดีมาดูเลยนะที่ปัญญาเรศเนี่ยก็จัดเลยขาดจระตุสินาจีเลยที่ปัญญาเนาะสาเวทเนี่ยสูงหามมีอ่ะ ปีเอ๋ลงงั้นปีด้วยเราไม่มีอ่ะเป็นน้ำอ่ะปีสิเลยอ่ะปีไม่สิวอ่ะสูงไม่สิวหรอกตัวมีอะไรเลยแต่ยังที่เป็นยาวตัวติดเส้นวันน่ะแต่ในที่สิงคโปร์ได้สิเลยส่วนงานเจ้าเจ้าเราได้สิแล้วที่เชียงใหม่ได้ก็รอปีนี้ยัดคู่ยัดสูงหัวตีเมียตัวนี้อันเป็นโลกาเยอะสูงเนาะสูงหัวตีเมียปีสูงหัวตีเมียแล้วเรื่องจริงเนี่ยเรื่องไม่ได้เขาเดือดรุ่นตีเมียแล้วส่วนที่พี่เราเต็มไปว่าสุด อะไรพิเศษกับโบราณเลยทำมาเอาอย่างจูบิโอตุเดียเจนนะบอกเยาวานี่อะไรมาพิเศษกับโบราณพิเศษพิเศษกับโบราณพิเศษไปเลยอะไรตุดีมาพิเศษกับโบราณนั่นไม่ได้จีเนาะแต่ก็ดูเจ้าหน้าเรียนนี่ก็พิเศษกับโบราณพิเศษตัวนั้นชัวร์แต่ก็ดูดีมาอย่างเช่นเช่นเลยบอกแต่เมื่อตัวเด็กก็ตีบิโอไม่เชื่อไม่จ้างเงินมาไปปริญญาสัมปันเสียงวันเดียร์เลยบอกน้องดูเลยเอร่าเนี่ยตามจีเดลูกับปัญญาเนี่ยตัวอะไรปัญญาเนี่ยมาลาบูมาลาบูเนี่ยแต่ก็บาลาพยา
ကိုယ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ဆရာကြီးသွားမိတော့ဒါမရှိတော့ဘူးဘယ်ရောက်သွားတော့ဘယ်သွားလာတော့အဲ့ဒီမှာသူ့သားသူ့ဒီမှာပြည့်စေကဗုဒ္ဓပရိနိဗ္ဗာန်စံတဲ့အချိန်မှာကျန်တဲ့အယုဒတ်တော်ကိုစီရီလေးတည်ထားတာရှိတယ်တင့်ရတာပြည့်စေကဗုဒ္ဓဖြစ်လို့ပရိနိဗ္ဗာန်စံသွားပြီဒါတင့်ရတာရဲ့အယုဒတ်တော်ကိုတည်ထားတဲ့စီရီလေးပဲဖေးတယောက်အနေနဲ့ဘလောက်ဝန်နဲ့ကြည်ကွယ်မလဲဆိုတာစ
ตัวเนี่ยเจ้าจ้าอาดานี่ผิดนี่ไงตัวมันตีได้ยังทำไมเจ้าเลยจีนอยู่เลยบ่ตัวตาอ่ะแล้วเนี่ยจีนี่เลี้ยวตีอยู่ตัวบิดจีโร่จีนี่เลี้ยวมาเจ้ามีมองมาไม่ได้เปล่าในทางสีเลยไอ้ที่ไม่ได้ก็ตัวนั่งนี่นะว่าสีจะเตะหรือว่าเรียกว่าจะโอ้บิดไอ้จีนี่เจ้ามีมาเตะเลยเนี่ยผิวเลยไอ้จีนี่ก็ที่อะไรมันสีผิดเนี่ยตัวสองเวรที่อาหมาของนั่งมาบุไอ้ที่เลย ไอ้ตายเจริญผมมาปูวาจีเนี่ยเนี่ยมาปูวาจีเนี่ยสูบีโร่ที่เรียนตัวจูเนี่ยกับบีโร่ชีทากันเลยบางเรื่องวันเรื่องคู่ตัวบ้านตัวมาเรื่องคู่บีโร่ปูโซเกเลยจีจีมาบอกว่าถ้าพี่ไม่สิกาโร่เราจีจีเลยเนี่ยตอนนั้นเสียงเสียงไม่สุดาตีเนี่ยเนี่ยบอกเนาะไอ้ที่ตัวที่มาพี่สิกาโร่ถ้าตัวตาเนาะไอ้ที่พี่สิกาโร่ได้เจริญเนี่ยผมมาไอ้ที่เราไม่ยุบจูเกเลยเนาะสิเรนาเดียกันเดียจัง กูพยายามสิอะไรพวกมาอันอ้อเสียก็เอาลงเด็กกูจะตั้งกันเอาเสียอะไรเนี่ยสอบเสียหัวเอรีอพยพเดียร์เลยกูชี้คำวิโรสอดว่ากันได้เลยกูเนี่ยสอบเสียหัวแต่ในด้านเชิงด้วยลูกยาเลยเชิงหน้ากูส่งไปลูกส่งไหนลูกถ้าเกิดลูกยาในด้านเชิงด้วยลูกมียาเลยเชิงหน้ามีกูอยากให้ไปสุดาบุญมีเงินไปสุดยันแล้วในเงินยาเราเชิงหน้ากูส่งไหนที่เรียกเป็นเจ้าหน้าเอาละ
ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့ကောင်းတာကိုလုပ်တဲ့နေရာမှာညီအမှုကိုဖြစ်စေတဲ့အလုပ်တွေကိုလုပ်တဲ့နေရာမှာစွန့်စားဖို့တော့မလိုဘူးလားဟုတ်တယ်နော်ထိုက်တဲ့နေလုပ်ပြီးနော်ဆုံရှုံမှုကျုံညင်တဲ့ကျုံမှာပဲလေအင်ညာဟိလာဘူးပဏိတာအင်ညာနိဗ္ဗာန်ဂါမိနီလက်ဘူးဆိုတက်ကာတာကိုရှားဖို့အတွက်လမ်းကတလန်းတကယ်ညီအမှုချမ်းသာအစ်စ်နိဗ္ဗာန်ကိုရဖို့အတွက်လမ်းကတလန်းလို့ပြောတာအဲ့ဒါကိုလ
chung mà, ai đó vừa xuống dưới xuống xuống mà khai đại vương xuyên, ai đó để cầu nạn đấy, đối mà về đi. Ta đâu vào đi ra để sợ là cô cha là cô nhà là về, có được không là? Sao bây giờ lại miêu miêu xì nào? Ở đây đi nên mau xin được biểu diễn nào ạ? U lòng mu gục xì xì đó lâu gù lâu đi mà còn nhớ mu gục xì xì đó lâu đi, cao ý lục thì ác công gì để biết thằng à? U lòng mu gục xì xì để lâu sợ là vừa lâu đông nhớ mu gục xì xì để lâu sợ là vừa lâu đông sợ là ở đây thì nào thì thế mà ở đây chả biểu thằng nào đó mà bảo nó. Cả thà đi đi cả, cả nhà đi đi đủ quậy đó sợ, đủ chục cái đi bộ. Thế mà chỉ vui anh xem u lòng mu gục xì xì để lâu sợ là ác cũng đủ tiền để biểu nó. Nhìn mu gục xì xì để lâu sợ là cú đồ địa linh nhỏ ra, cái gì vui ra đó bỏ nó, u bi đồ gì nó đi đi chơi ra, đấy gì biểu anh mới xuống, cú lòng mua gốc xí xí địa xuống ra, kí địa địa linh nhỏ ra, kí địa xuống ra cái lâu nhiên đam mê của anh sao, cú lòng nhiên lâu đi về nhà là vậy đi, ông đã bảo là, nhìn mua gốc xí xí địa xuống ra, bao gốc nhỏ ra rồi, quả cái này giờ bộ anh mang gần tỷ tiền nhắm chân nhà gốc nhỏ ra, tiền nhà xuống ra nhìn gì đấy nhỉ, biểu anh kí địa là mì về, tiền nhà là chì về. Nhìn nhà xưa đấy gì này cái gì đó xưa đấy mì u nhìn đâu nhìn thấy là nhìn thấy đâu già này bộ, rồi mì ở đâu bù lòng gì đấy, gì ở đâu nhìn cái gì đấy bộ nó, đâu bù lòng mua u chỉ gì đấy lâu thì mà còn nhìn cái mua u chỉ gì đấy lâu hả, có này xưa là đi u, cái lâu đấy u nhìn đâu đi gì, nào đi à, đâu cái gì đó xem nhiều, ta biết đâu alo mà ta vô biết à, có dòng áp dụng xem đấy, mua ha xưa đấy ôi già đi à bộ, không là, mua ha xưa là vào đấy luôn mì nhỉ. Xin đi đây là của anh mang cam bát đi à, cô để cái mà đâu xin đi bùa mà xin đi đây đi à, trả lời zả, zả anh làm gì xin đi đâu, bùa số là bùa xin trên lô đấy bây giờ đi, bà đi xin đi đâu, nhiều mồm nhiều giống xin đi, cha mồm nhiều giống xin đi, anh nhà mồm nhiều giống xin đi, sa đạo mồm nhiều giống xin đi, tuổi già mồm nhiều giống xin đi, tuổi thi mồm nhiều giống xin đi, tuổi già mồm nhiều giống xin đi, miền cha anh sa thi tuổi đó, nhớ gì nào đây à, cô xin lô số đấy. Thế các bác gì cháu bác phá bí đồ tí sao đá lệ trí khá nà ế nhí mà. Nó ai yung cháu bác. Tụi các bác này tụi đi đi vấn trọt tỏa là nì tụi lùm yêu. Phí nì là nìm chí hù là. Ta chào ạ cháu nè. Nhân sĩ lô xuất lệ sắc khu bà ta ra, sắc khu đoà ra. Nhân sĩ thức các bác này tụi đề khá mà. Nhìn nè xuất lạp chá là. Miền mù, chá mù, nà yá mù, yá đá tí mù, đuôi trí tí mù, đuôi chá mù. Ta đi phí nì, hông là. Ấy đi xin đi ra đi, vừa đi ha vào đi lấy đồ, âm anh cầm tiền đâu, ra vui già nó khỏi. Xin đi ra từ bao vật gì đi, cho ngủ âm anh cầm tiền à. Thì các thằng lùi đi lùi lại, xin đi ra từ bao vật gì đi, vừa từ bao vật gì đi lùi cũng tiền, lùi tiền thằng sợ bốc cốt đầu vào đi lùi tiền, má tiền gì bọn nó, hiểu là. Ở đó ấy vui già, từ bao vật bộ, nào mà lấy đi, moha, bố bây giờ xin ông biểu anh được cái gì mà cầm tiền ra vui già lùi tiền luôn. Thế giả lý văn này cắt vô mẹ xuống nó bố chế phía vào mẹ bố nó. Bố hà xin yên chìm nhà đạp chí đề xử là bố mẹ tì là. Lưu chìm mẹ mô mù tì đô khám chí chìm nhà cháu đạp chí đề xử là bố mẹ tì là. Lô bà chông mà đô khá chúc đề xử là bố mẹ tì là. Em nhìn màn tâm à đi thì gọn sau này mấy kinh sĩ bà gồ chìm mà đô khá nhìn nhà gồ xáy áo lì mẹ xử là bố mẹ tì là. Đã gà đô chế phía vào mẹ bố. Cô nà đông à ôi giả gồ chìm vô lại đà à đô chúc lì vô lại đà nó. Cô đàn đàm à bí xin đi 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 nhiên cha nên sa chỉ đối với cho đệ tử bảo hòa địa điệp chi này, ở điệp chi chính của chấm dục bì lo, chẳng đa nhân sinh nhân, vạn đa nhân vạn nhân sinh, cho đệ khán đa chi điệp chi này, ở điệp khán đa chi điệp của chấm dục bì lo, chẳng đa nhân sinh nhân, đồ ban nhân tông biến nhân sinh nhân sinh nhân, đồ đa nhân tông biến nhân tông biến được nhiều số chi này, ở điệp chi chính địa điệp, bà đi lấy số đó, mất đi, vô ý ra số đó, thế cái năng chi chính địa điệp số đó, bà đi lấy được mấy, lấy sao vậy, đó, thế cái đó là cái gì nữa, bồi nhân nã lên nào, bồi nhân ngập lụt đó. Cậu nào đi phiền đi thế, xu nào đi phiền đi thế, nếu thế gì đi phiền đi thế, mình nếu thế gì đi phiền đi thế, đi đâu về bồ tát đi à? Cậu nào đi phiền đi thế, lo tiền nó lo mà phiền nhau, xu nào đi phiền đi thế, lo tiền nó lo mà phiền nhau. Nếu thế chứ, mình nếu thế chứ, này mình chú lo à, mình đang biến biến đồ mồ đi à?
တကယ်တည်းကကောင်းနာဖြစ်တယ်ဆိုတာဖြစ်တယ်ဆိုတာတဲ့ပို့ပြီးတော့နည်းနည်းတဲ့အမှန်တရားကိုဦးဇင်းတို့မြင်အောင်ကြည့်ရမယ်ပေါ့ကောင်းတယ်ဆိုးတယ်ဆိုတာတဲ့ပို့ပြီးတော့လင်းတဲ့အမှန်ကန်တဲ့တဘာဝမြင်အောင်ကြည့်ရမယ်ပေါ့အဲ့ဒါကပါလဲဆိုအနေစားပဲကောင်းနာဖြစ်တယ်ကောင်းနာဖြစ်တယ်ပဲဆိုဆိုမကောင်းနာတွေဖြစ်တယ်ပဲဆိုဆိုလူကြီးစွာပြီးသွားတာပဲဘာမှမကြည့်လို့ထင်းတာလို
cha mà có mưu lột trên đó bé cha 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 là ngài đầu tuy nhi xóa bị đó là bé à cũng đúng rồi tuy ai dùng chung ai dùng đi bé tin đó này là bé già mà mới xíu miền đông khăn đó cha đông khăn đó nhà nhà đông khăn đó sao tàu đông khăn đó ấy đi khăn nào đi thì sinh sinh bây giờ chết rồi nó khăn nào chết rồi anh khăn nào mới xíu rồi hút cái này cả chứ đồ bánh xe này một đồ đấy bọn nó ở đó tàu đi ra đi rồi là bà lấy được mình lấy sao bây giờ lâu nay biểu anh ở đây anh ấy sao cho nhân mà đâu phải sao của bạn cha bị đâu tiền nhà người nhà mà nó đi ra vào tiền mà đâu anh ấy sao tiền nhà nào lên nhà bị là vậy nó đặt thêm nhà này là vậy ở đây thêm nhà này là thêm bị lại này là vậy đó là giáp xếp bị đâu đó là giáp bé bị xong lại này là vậy luôn nhà thế nhà vậy cha là lấy cha bị là vậy nó đặt thêm cha này là vậy ở đâu vậy anh nhà là sao để tao để gì mà đi đi tham bộ đâu là đó đã vào đây luôn mình với cha ôi giả sư đại khi đi đại địa ao lâu nhà bà lên con sao nữa, ở là bà lên đồng miền u lòng nhong địa này, ở đây mất đi mu con sao bị rồi nề đấy, khi đi đại địa thì ác u đồ địa thì nề, ở là cô của u lòng áo lâu nề ra vậy, ở đây là gì, ở đây u lòng áo lâu nề đấy lâu của gia đình này mu, bà lo mà lâu như nào, nhìn ý gì đấy lâu của lâu à mình bỏ, nhìn ý gì đấy nhìn ý trong địa sư đại bà lên đồng miền số đó chưa cái gì, biên nhà lúc chưa cái nào, biên nhà sư đại âm an địa. Bảo tí đá đông đồ mình cũng là đông áo ôi giải sáng chiếm phép phép. Đó bảo tí đá đi ở trong một mạng gần tí đá. Mình là hạ bật lô lê, chá là hạ bật lô lê. Nhìn chàng đang xa trí tuy, thả đi hạ bật lô lê. Ở đây trong sếp bộ là để vui lên hạ đi hạ bật lô lê lê. Ở đây ủng nhận bí đó đông biển đi, đông biển hủy ngạc hạ bật lô lê lê. Bởi vì chính tí áo mà ủy nhận được lần đồ mà bí về nè. Tôi đưa dạy bộ của mạng gần tí áo. Tại đi nè chú giá mới xử lý xin, biên nhà ủy nhận được lần đồ. Ở đây biên nhà hạ bà lê đồ mình, nhìn ý trong tí áo mà. ก็ได้หมดล่ะไอ้ที่ปัญญาสุเรเนี่ยยังจองเตียะบ่ยะเนี่ยตรีมีสิบุสุรุษีเนาะอวิชชาสุเรโมหะสุเรผู้หลองจองเตียะนี้เนี่ยก็อุจินุณีญาณมาแล้วกูว่าบาลุณีล่ะเลยกูอ่ะกูซีซิจิอ่ะแต่ว่าลิ้นเนี่ยส่งชื่อลงมานี่จิไปแล้วเปล่าจิดาวะเนาะแต่แม้กูแม้กรรมกิจาพอบเย็นนี่แม้ลิ้นญาณในสกาลิโอเปียวแม้ตีลาภเสียชีไปแล้วบัวมานี่นี่ไม่ใช่ยังกูจั่นแท้ในผู้หลองจองเตียะเนี่ยนี่หลุเปียวอ่ะไม่พอเอาล่ะกูว่าไอ้อ
nè là cú ya nè là đi có chạy là cao nè là xì đánh chả là xin là mà chạy cú là mà cao mù là chạy điệp chi gì mà chạy điệp chi gì cú ya nè để thà cú xa thà là cú ya nè là đã hôm cú chạy biểu suy nó thà tâm yếu thà bị rồi xả bỏ nhớ so với đó xả bùi nhân phật tử bị rồi miêu miêu hoa là này bị đã đồ lên cháo qua luôn thiên xa là ở đâu chứ anh guru bali đó sắc anh đi bật thêm mà bị yết na đâu đã suy bi rồi nhớ so với hoa đó bị yết na sẽ xả bùi nhân lúc qua lúc giờ lúc xả đấy mình lên lúc nhớ xin được quên đêm lên nhà vì số đấy là thì các mà lúc nhớ vào lúc nào xả đi nào lúc anh đi ra mà thà đi bên đó xí qua rồi xả được xả này đi bắt đầu lúc anh lên chúng ta bám chỗ anh lên lúc lên xả cái này xả hồ sen nào lên xin mình lúc anh đi cố xả bùi làm như lên xin bám em ship xả này đi số nào đó nhắm mắt nhìn xả đấy ở đâu nhớ so với các bị yên bị yên đâu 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 mà xả bùi nhân nhiều xí đấy để chém nhau xí riya priyatana ye anariya priyatana mya do sha phu jin ye ma mya do sha phu jin ye bo ma mya do sha phu jin so da ba le ma mya do sha phu jin so da ba le no ma mya do sha phu jin so da ba ma mya phu so lo shou ne lo le a dei be kaung lo lo ya ya no yong nyet ne lo le a dei be kaung lo ya ya hola ma mya do sha phu jin so da ba ku ku dai nga o ni de tabaw shi ba le kin ne o de tabaw wa de ko be that sha ni de anitha myo
กูโกเรงก็นาเด็ดๆตะบาวาสิบาได้แก่เนี่ยนาเด็ดๆตะบอดิโหเวแทบไปแล้วสิอานิลามิวกูโกเรงก็ตะติเปสิยะเมตะบอสิบาได้แก่เนี่ยเปสิเด็ดๆตะบาวาดิโหเวแทบไปแล้วสิอานิลามิวกูโกเรงก็ปูหลองยองนี่ปี้สงนี่บาเนี่ยปูนี่ยะบาได้แก่เนี่ยปูยาปูยองนี่โหเวแทบไปแล้วสิอานิลามิวเด้เลียวบ่เด้อีดาเบกุเอเกซออัตตนะสระตะโมตะมานอสระตะมันเยวะปริยะติติยะหันดูเด้ละวะจีมาตะชู่ต้องปกุริยา กูโกเรงก็ปูเนียบาได้แก่เนี่ยอุเรเดเตียรี่โหเวอุเรเดเตียรี่โหแท้ช่าท่าจ๋าละเนาะกูโกเรงก็นาเด็ดบาได้เนี่ยนาเด็ดเตียรี่นาเด็ดเตียรี่โหแท้ไปแล้วช่าละกูโกเรงก็เตียะเมตะบาว่าผิดบาได้เนี่ยเตียะเด็ดตะบาว่าโหแท้ช่าท่าละกูโกเรงก็ปูเนียบาได้แก่เนี่ยตะเกมเอดีเว้เนี่ยมะญิงเอดีเว้เนี่ยมะญิงเอียมะญิงเอียจ้องอะไรโหแท้ไปแล้วช่าเนียจ๋าละลงเนียจ๋าละอะล่ะบาเลยโหลเมียอนริยะปริยตนะมะเมียดอช่าผู้จีน เนี่ยดอชาวุจินจ๋าတော့အဲ့ဒါမျိုးမဟုတ်ဘူးတဲ့ကိုဘယ်လိုသဘောရှိတယ်လဲဦးတဲ့တဲ့သဘောရှိတယ်ပစံရှိရှိမရှိရှိပညာတတ်တတ်တတ်ဘာဖြစ်နေနေဒီသဘောဟောကအကွယ်လို့ရဘူးမညာချင်းကြရင်ကိုရမှာပဲကြည့်မကောင်းရှုမကောင်းရုပ်ရည်ကိုပိုင်ဆိုင်ရမှာပဲကိုကိုစိတ်ပြက်ပြက်မပြက်ပြက်ဒါကိုအရှင်တို့လက်မခံလို့ဘူးမညာဟုတ်လားတို့ဒါဟာကောင်းလားလို့မြင်ရင်မကောင်းဘူးလေအဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်
ကိုကိုကိုအိုရတဲ့သဘောရှိတယ်ဆိုတာကိုမြင်အောင်စကြည့်ပြီးတော့ဒါမကောင်းဘူးအဲ့လိုဆိုရင်ဒီတရားကလွတ်ရမှာညာအောင်ရှာမယ်ဆိုပြီးတော့ညီအေးမှုအစစ်ဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုရအောင်ရှာတယ်နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းတရားအထုတ်တာကိုဆုလိုတာပါပဲအဲ့လိုပဲဦးဇင်းတို့ကိုကိုကိုရှင်းသားတယ်နာကျင်ခက်ခက်မှုကိုမလွန်ဆန်နိုင်ဘူးတနေ့အော်ရဟိယလည်းဦးမယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါကောင်းလားမကောင်
ဒီလက်ခံရင်းနေဖြစ်စီအလုံးကိုထားခဲ့ရလိမ့်မယ်လူချင်းနေပဲဖြစ်ဖြစ်တော့အလုံးကိုဦးဇင်းတို့ထားခဲ့ရလိမ့်မယ်ဒါအမှန်တရားပါတိတ်ပြီးတော့မကြတော့တဲ့အချိန်မှာရင်ဆိုင်ရမှာနော်ဟိုတရားနာနေတဲ့လူတွေရဲ့မျက်နှာကိုကြည့်လိုက်ရင်အားရဲ၆၀ဝန်းကျင်နေပဲဘယ်လောက်ကြာရနေရဦးမလို့ထင်ထားတယ်လေစီစစ်တင်နေပေါ့ဟုတ်လားအဲ့တော့အဲ့ဒီလိုတရားလာကောင်းသလားအလုံးကိုထားခဲ့ပြီးတော့တော်တ
ไอ้บิมมาเนี่ยล่ะกูลงเนี่ยล่ะก้องมันล่ะก็ไม่รู้สิเนี่ยญีอีจองเตียาก็ไม่ชาเต็มหมดล่ะชาเต็มกูนี่ล่ะอยู่กูนี่ได้ดันนี้เว้ยเนี่ยลุลุนี่เนี่ยเนาะญีอีไม่ลาเนาะบราวไม่ใช้กูสุดะสิชีหมดเลยกูจะรู้ว่ากูเราผู้นี้เว้ยนี่ไล่ด่าเว้ยถ้าอย่างอาวะจะก็อกองตาเว้ยโหอุจินโดขอถ้าไปตะโลชาพี่แล้วหน้าท้องจีบ่าวตะถากะตะอิสริยะตุฏฐานสุบิ๊ดอ่อสิเด้ เสียเงินตอนเมียพยาเนี่ยเมียพยาเสียเงินตอนเมียพยาอีอ้ําบ่เลี้ยงอยู่ไอ้อ้ําบ่เลี้ยงอยู่เด้มาป่ะเลยตัตวะฤาเด้เนาะผู้ๆลองๆเนียราผู้เปียวฤาผู้ๆลองๆเนียราเด้มาหมุ่ยเลียวฤาผู้เนียราเด้มาผู้เปียวฤาเด้ถ้าเป็นไปรู้ญีอีจองเตียาผู้เมียสว่าพยาโหไล่เปลี่ยนเนาะเลยเป้ไอ้ผู้ลองผู้มาเปียวเนียราเด้ตัตวะฤาญีอีจองเตียาผู้เสิกวนตาจะเปลี่ยนเด้เนี่ยเมียสว่าเปียอี้อสวนเมียเด้เอ้อล่ะ อายุนี่มาเปล่าจ้ะนี่ชินใจหมู่สิได้มานะมาเปล่าจ้ะนี่ปูหลองหมู่มาเปล่าจ้ะนี่ไม่ติหมู่วิสาเลยมาเนาะณีจ้ะนี่อุกุณเนี่ยมานี่ได้แง่กลีนี่เนาะแง่กลีนี่ปอกတော့မရှိဘူးကုလေးနေပေါ့ဟုတ်လားဥกุณเนี่ยมาရှိတယ်တရားလေးနေတော့မတိမှုဥกุณเนี่ยมาတခါမှလူကျင်တော့နေနေတာလေမျိုးဟောတယ်မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒီမှာဥကျင်တော့อนุปัตตมารามาอนุปัตตมารัตตา มันยิ่งจังมันยิ่งจังจังปูหลองจังเตียได้มาตัดดอกบาลีอ่ะเปลี่ยวจ้าเลยเอาล่ะเออส่วนใหญ่ปูหลังแล้วเต็มมันยิ่งเนี่ยบ่เนาะงาเปลี่ยวลงงาเนียเนี่ยอ่ะไม่เปลี่ยวรู้ส่วนลูกศิษย์บาลูกพูดเลยเนาะยิ่งจังเสียบ่ไม่เสียไปเนี่ยเราไม่ยากเนาะแต่อย่างกูกูกูปูเนียราจีก็ตีไปแล้วกูว่าเราอยู่มันก็เอามาอู้งาเนียยังเราอุ้มมาพิเศษเลยเอ็ดวีมิวเนี่ยเนาะยิ่งจังเตียกูจูซ่าไม่ส่วนลูกศิษย์อะไรบ้างเนี่ยเมียต้องเสียไป
thế đấy ông ngồi nãy cũng mình đâu là kỉ niệm đại gia đi học lòng nhóm gia đi học nó biên nhà xuống để đi khai nhà cháu ngủ nó mà đi miền đấy tao bảo ngủ mà ăn gì đấy tao bảo ngủ như nhóm gia về nó lý sa xuống để mà gia ngủ tí gì ba tí ăn lâu gì ba mà nên lúc mà lấy đồ miền tây này bên đâu ạ tây bên này gia ở đâu để xuống ở đây lý sa ngủ tí bộ về
đi đi sao có tìm bì mà đâu có thể sao có tìm này nọ đi sao không tìm bên này đâu có thể sao tìm được mấy nhau đi sao sau đó tìm gì bên này mà tìm này mà tìm sau đó là về chú san gì đó mà học vậy anh có chú để đi làm này ba lên xin đi đâu xin đi để đang đi về tụi tôi đi à bố lâu lâu đã mà ba à bố bên này cũng lâu mà mới xia vậy anh chú xin để tụi con đi làm nữa chú đâu xin đi đâu xin đi để đang mà tìm lâu giờ đi này toàn này đó đi lâu giờ đi cô tự đi này thấy à mà miền nào cũng có người ta đoạt tiền đi ra, chả nào cũng có người ta đoạt tiền đi ra. Thế cái thằng ở miền nào về lộ tiền đi à, chả nào cũng chả nào về lộ tiền đi à. Bị mà miền mu chả mu vậy mà đi miền mu đi đâu mà, đâu bao giờ là? Đi, tôi biểu hiện nào bà rồi, nó nhảy trong đây à, phu lòng trong đây à, xì đấy. Cú mà bà đi xì đấy đấy, đi ra đó là, cô lâu thà để đánh xì đấy à vậy. Nó phu lòng trong đây cô lâu bị đâu mà nhảy trên này xíu lâu, mà xì hụt nó. Nhi giang của lông mà nhi yên mù hố giang bà hậu là ta giang biết ta bằng từ hoàng đô nhi yên mù một chiếc xe đen nhi miết đen lâu của cái gì nó lâu đen này các bạn cũng lâu cuối rồi nhỉ lâu lâu mà lại phù lâu hà lại mày làm cái na cái mà lại về phù hà lại ôm mày à bố lâu lâu rồi đó đi khám na ấy chỉ niệm mà cái gì nó à mang tiền để tiền nhà số đen nhi giang của giang ông xem mà tháo cái số lô xí đi khám na cái tuổi à mang cái chỉ mà biết biết tiền này tuổi bia thì nên xa xa bia là bà, đó là bà này, giờ xin mua nó, là trên khăn găm mua để là linh này, là trên khăn găm mua rồi là chắc mà giờ xin đào cho là về đi, ôm mấy mua để là linh này, ôm mấy mua rồi là nếu điều gì giờ xin mua cho là về đi, bây giờ bà làm đâu, tê số mua rồi là linh này, tê số mua rồi là bà này, hiện tại mua giờ xin mua về đi, cái gì giờ xin mua đi cả, thì từ hoài đi xin cái gì đó là số đó, đem lại đi xin đi làm ra tu từ bà hoài gì về, tôi đã đưa lên đưa sau này làm, tôi đưa bông mai xin đi làm về được cái đó mà. Ở đâu cũng như nó đi qua như nó leo cái bia lâu bị rồi nào leo mà mà chú ra mà thằng này khai chết rồi ở đâu đi tuổi là chúng nó đây chuyển chết rồi bác sĩ cũng biết rồi gì mà sai này gì nhà mà xí để cho nhau tao bảo hoa ốp xả là cô bác sĩ này rồi gì mà sai này ốp xả này yêu yêu đi đó đại gia một lô ở tiếng nhà bên nhà ông cháu ở lúc mà tháo bù sôi gì ở khu lô lô gì là khu lô anh ấy bị ma anh ấy bị sĩ mu chung này là bị ma anh ấy bị khu lô anh ấy bị bỏ nhà đầu xuống chỉ giàu để bù đó để bề má để xịt để mà còn bỏ nó. Tại sao một lúc gì đâu? Thì nên rồi đã mắm ra bali rồi đây à cả thời gian nhâm nhâm cho biết này, hiểu không? Asli đồ vật gì mà asli vậy? Allah đã giúp anh ấy thế này. Xin nào con sao vậy? Sao vậy? Đi khi nào mới giải quyết vấn đề này? À, vậy gì đó mà biết gì cũng sao mà sao lại phụ? À, vậy gì đó mà miết đâu chuyện đó xảy ra, tôi đâu không đi à? Mà chuyện lại phụ xử lý gì nữa? Khi nào mới giải quyết vấn đề này? Ngã công này đấy, ai mà? Ở đâu chú đấy chú già, mai này luôn nhiều, mai ai lấy mấy? Giang công này nó chỉ cần là gì? À, sri đồ vật, jama sri nhá, Allah đã giúp anh ấy rồi. Nó ở dưới chỉ đông hoa, nghe đông hoa, cái gì mà xả lại ra để lưu đi, mà sưu giang này lưu đi vậy đó. Tụi đâu không đi học tiếng Anh mà chú ra để lưu đi? Xin nào con sao hóa sao vậy đi? Chú già uy mai này luôn mai ai mà? Bên nào chú già uy để sưu đâu? Ngã công này đấy, chỉ ai biết mà nề này đấy, chú già uy. Lúc xí đấy anh là ngã mới xíu đấy, ngã mới xíu ngã xí đấy anh già mới sưu đấy, tôi đâu ngã mới xíu đấy. Bên nào mà uy đấy mới xíu nữa? Đấy chỉ là đấy chỉ mà bên nào mà uy đấy mới xíu đấy, đủ để nhà ai xíu đấy. Tăng người đúng không? Lúc mà mình lúc khai hậu, hậu là lúc mới sưu đâu đấy về, bà má mới chuyển tiền cái đó, hù lù lù đi lù lù này, chỉ ngã công đâu mà, lâu lâu đẹp chỉ này đấy chỉ này à. Cái nào gọi là bà má con nào là xả lùm đuôi, nà chén ăn đi xe, chén ăn mua đi xí đem cha mua đi nè, bà lùm đuôi nè toả mà, hiểu là, à thằng anh nó bốc đòn xe họ đã đại đi nào mà, anh sẽ đi đâu vậy mà xí anh là đã giúp anh đi đến đó, tên đi sa ba ti khi nào và pura nà đi anh út chun nè, đi u mà lấy giang con, ngày ngày đông à, ngày xí đông à, nhà đâu chén của mình chén lấy ra để lùi đi, u sa xí vào của mình sưu giang cái để lùi đi, à chỉ làm được không đấy, tên đi sa ba ti khi nào và pura nà đi anh út chun nè. Xin công đoàn đấy, lý như là thoát bị đó, xin công đoàn đấy, nhà đàn để cháu đủ. Xin hào nông việc lý của đạo đà bị đó, mãi này là mấy đấy. Bị đó ưu mà ưu nhà dân đó bỏ chả. Nhà đàn cháu ngủ lý của đêm được chết lại. Xin xin lâu đó, tất tất lời lời bà phía đó, thoát đoàn là bỏ nó. Xin công đoàn bị sửa đó, được chả đoàn. Lưu chả đoàn đấy chỉ mà, ấy đi nhà đàn mà bà xoan mà mà xì đâu, xoan tông đoàn. Lúc đó mà lâu này nó, đề gòn được xế đoàn bỏ nó. Xin công đoàn bị của nhà đàn đó. Chúng tôi đi là bác chuyên nào? Xin công đoàn đi.
xin cung đoạt em nhà là được bao xong mà chỉ là một đông đoạt đi được bao lâu mà sao tu đà này nó thu này nếu so với biểu lại vẫn đi chậm người đó mà xem chỉ cái đại biến xem biểu biến biểu hiện số hiện này về áp đặt gì này hiểu là phía số này là qua là cao này nó có lâu chưa đến bây giờ thì ông lâu mà thằng của chúng ta sau này sau này thì nó đi chả bao tuổi mà đi học sao ta chẳng nhớ so với đi tận nào đi đâu nhà nhà mà đã hát đi bên nhà mẹ đã hát sinh nhật về nhà đầu tiên của chị nhà thì à của anh thâu già mà biết sao với cái tia đi nào nào để chị nhà mà bà má mà lúc khi à là má lấy đã luôn nào là này bùa để khi nhiều cũng nhau xin này đã hát tiền đâu ở đây à bị để số mà bị để nhớ so với anh ấy giờ là đi gặp ông san du lịch thì chắc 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 biết rồi chỉ là đồ đồ nhà mẹ mà tuổi à đấy nó đã hát đi bên nhà mẹ đấy biểu công đi nó đã hát sinh nhật à giờ bị đấy số lô đó mẹ đó chỉ có chỉ một đứa chỉ đi ở đó chẳng nên đi tham mà bị nề đấy bố lúc xí ông lâu lại thì cái lúc mà lâu lại cũng xíu lúc xí vào đây đâu mà biết sao với cái đi tàn đi nó đấy nào để chính cha mà nào đã này phụ phụ lòng lòng nó lúc mà tham mà giảm xí à đấy đi tham nhiều bố mà giảm xí đấy rồi thì cái lúc cũng xí nó được rồi tôi không đi ăn của chuyện gì đâu mà chuyện gì đâu mà lúc mà tham với số lô xí này nào mà tiền nào mà bùa lên mày lo lên mày số nào của chỗ này mà nhà bùa không đi ở là xây cũ gì này là mà không ở là tiền nào mà chơi của tôi mà kinh sản lúc mà là lúc mà chuyện chăn là lên mày mà lúc bùa là mà lúc muốn chuyện xây lên mày đã về phụ lô lô đi lô lô à xí cả mà tôi mà quên mà không thì làm sao chuyện đó mà quá đa đa thế này nó quá của bà ấy mà lô mà của mình xin nào làm nhà bà ấy đồ nhà nhà đó hiểu là thì cái sinh ra gì xí cả bà ấy lâu nhiên chăn là về lâu nhiên xây mày đã về đó về nên chuyện này, cháu mình mới cháu cũng chưa được học chuyện này đâu, cháu hoa hoa lâu này đâu, cháu hoa hoa lâu này mà làm gì à? Đi đánh con về xử lý gì đó, đi đánh con này là nên đánh này gia đình nhiều bé, thôi làm mà không, không làm, ta chẳng biết là bao nhiêu hoa đâu, bù lao nhau lâu tí mà có nhì nhau lâu tí có gì, chỉ đến chấp nhận, quá cuộc chia bị rồi tuy của mình đâu là, rồi nó. Bù lao nhau lâu nhì nhau lâu sửa chém chém chua anh lục chua mà đâu à cụ tuổi già này cụ tuổi già không là thì cái này u da bị bị cho lại đào đào bao cho lại đâu cái lì tao già này kia nhà già cái lì tao già là bù lao nhau già mà đâu cái này nhau vợ mang gần tỷ đi kia nhà mà đâu nhì nhau già sau đó các bạn đi nên bao giờ đấy có này nó duy trì đúng không bây giờ u da làm sửa xong lại cũng sẽ bù lại cũ tôi đâu ông đi ra của lên chú ra lại cũ đa số đối diện đó má cũng khá đi lên nhau ai mà đông chú đi lên chú già mày người đồng nhau mày ai lấy mẹ nó đẹp vô đây ông bà là tôi biết rồi đó nghe đâu mà si vào già của lên xã hội sự đau một mình siêu nhà đó chuyện của lên chuyện đâu một mình siêu suy nhỉ nó xin cùng đó đẹp nhau là được trong rồi siêu nông dân của về đông đàn bì rồi xem như thế này lấy mẹ đúng không bây giờ được cha của lên trong nhà được của chị cầm bì rồi hoa là bà cái gì sẽ chơi qua đây thì ta nên thì tâm ý nhà già là đi, cái đi chỉ là sáu giờ đó chuyển qua đây, không là, tại mấy nhà mới tới đây khai già đó, ở đây có lâu mà, đâu biết lại già đâu, không biết lại già đâu, nó không phải lâu rồi, tao nhà sao tao vậy, cái đi mà nhà sửa bây giờ, yếu nồng mua là, cái đi mà anh em mới sau đó nhà sửa bây giờ, ý để thi để mày à, bắt thằng má vừa đúng ngang là, xí vào sau sau cái mày xuyên, năm bắt tiệt thì ít phim mày, bắt thằng má ra nó thì ít phim mày. Thì cái lúc xí báo xa của mình xa hữu tư đoán đeo xa mẹ xuyên giáo cháu phía đầy lưu nhá nàm xí mẹ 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 phía đầy lưu nà hà mẹ mẹ đầy cái xí gì đầy bà thơm á dưới mà mẹ đầy lưu đủ đi á dưới chá mạc lý giá bì đầu xí báo xa mẹ xuyên đủ đi á đang bà thị đọc xí này đi đầy tụi mà dưới đi đầy xí nào cái xí báo mẹ xa hữu quá đủ đi á dưới chá mạc lý giá mẹ xuyên giáo cháu phía đầy lưu nà hà mẹ mẹ phía đầy lưu tức là mẹ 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 đầy đi á tôi đi ăn mì cái đồ canh xí đi ông, đi ăn rồi xả mày xử lý xin, đi ăn là nó tự tìm xin hành đi, đi ăn xả mày xử lý giáo giáo, nó cái đó là mì mà, tôi đã làm xin hành đi đi, cứ bữa mà vừa tôi đi ăn rồi, đi ăn rồi, vừa đúng mà vừa còn nó cứ mà đâu mà cha cái bên này đi ra mày, tất đẹp xong đi cái nào, hù lù lù đi lù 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 đi nào bọn nó, em học sinh nó đi ra giờ cô gái, tất chỉ toàn đi đi, cả sáng nhàn sáng. Ubi đó, neva toa lì lì xù lè chè phè.
ปุบๆๆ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 ๆ
ตัวเนี่ยอ่ะเอาล่ะเออหนีเนี่ยอุจินุติเตยอ่ะอฉินนี่ก็ไม่ยาสว่าคุณยีก็ไม่ยาสว่าแล้วก็ส่งๆกันยายาเลยป่ะเนาะถ้าอุจินุกูว่ากูเหล่าเจ้าอลุกูไปลงมะล่ะญีเจ้าอลุกูลงมะล่ะสุดิเมฆงกูแล้วกูกูอจีเลยเมฆเนี่ยมาเทเต็มไปแล้วสินาเนี่ยเจ้าอย่างนี้กูเปล่าๆเอาล่ะกูเหล่าเจ้าเตียสุดากิเลสตาเตียกูเปล่าล่ะญีเจ้าเตียสุดาอมังกันติเมนนาเลยเนี่ยปัญญากูเปล่าล่ะอนิสากูติเลยปัญญากูเปล่าล่ะ เอาล่ะอะถ้าตรีศีลเลยสิไอ้ติปัญญายามตรีไม่ใช่กิเลสตาไปผิดเลยตรีอ่ะก็อคยาเว้ยเนาะตรีศีลไล่ได้สรแล้วเนี่ยปัญญานั้นซะก็ยောက်ตัวเลยตรีลึกตัวไปสรแล้วเนี่ยกิเลสตาก็ไม่มีตาไปเอาล่ะแต่อย่างอื่นโนคุณโนเตียวเล่นโนโลติเตไปแล้วเปลี่ยนเนี่ยยังใจได้สึกก็คงนี้ทุกข์เนาะดังบ่ผิดโลดอกไม่อยากรู้โลอึ้งเปล่ามีเลยสิได้แล้วไอ้โลแล้วขันษาอย่างโลกว่า ตรีมันมูกูมันเนี่ยตรีมูเนี่ยมิวดาวเนี่ยเนี่ยดูสูรเนี่ยกูรู้มิวรู้สิละเบกดีกูรู้มิวรู้ก็ตัวละมั่วกูสุดาไม่ไปยี่จีจีบ้ามันไม่เนี่ยจะจำไม่ใช่แต่เมื่อตรีมิชิรู้สิมีมุติว่ายันลอยเลยจะมีหัวดาวไม่มีนายมุติไหนมุติตัวละสุดาก็ตรีมิชิยังกันกว่าไม่รู้จักละแต่ยังไม่รู้จริงโน้ดังตอนนี้เนี่ยเขาเล่าได้ได้ชีเดสกับพี่มีเนี่ยมาดีทั้งมีได้ชีเด ตรีมิชิโรดีแต่บางอย่างก็ใช่เลยก็เลยชนเลยละเขาเล่าได้มาว่าเขาเล่าได้ดอกตอนเดียวมีเอาดีตอนนี้มีเอาดีตัวเนี่ยตรีมันมีเว้ยโอ้เอาละแต่ยังตรีมิชิโรดีมีมุติว่ายันลอยเลยยามีหัวดาวมีนายมุติไหนตรีชิเมื่อเช้าเนี่ยมีดาวมีนายเนี่ยมีสุนันมีว่ายังแค่เดียวกันเลยก็ยังโดนเราเรียกลงชีวามีดีเนี่ยมีอะไรละมีอะไรทำไมยังเลี้ยงกูจะชนะมุ่งเนี่ยเนาะชีเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมีอะไรเนาะ มันก็เห็นในยังเรียกจูจานี่ทั่วเลยในยังจีนี่จีจีมีอยู่เลยดิเราเสียช่วยเขาเนี่ยมีอะไรมีบุญยังเข็ดอยู่ชัวร์แต่ที่มีบุญเราไม่รู้เนาะแต่ที่ชีโรชีมีบุญยังเข็ดเลยยังมีอยู่เนาะมีไหนเนี่ยมีบุญเข็ดสูงยังละที่สาลีมาตัวเราวางเดียร์ไปอันนี้สอบยาได้ดีแต่ก็ว่ามีบุญเข็ดสูงอ่ะตัวหาคนหาเสียงยิ้มยาลาพี่เด็กเสียงยิ้มอันนี้เราบ้านพี่เด็กเราไม่รู้ชัวร์เลย นั่นหมายถึงเราขาดเสียนะเพราะว่าเสียงยิ้มยาลาพี่เด็กสุดเลยมีแต่ก็ทุกทุกปีเราตีบุญยิ้มบูชาเราไม่รวยหรอกเจ้ามีมีเนี่ยจุดว่าเนาะมีมีบุตรเช่นนี้นะที่เราขาดเสียไปป่ะเจ้ามาเนี่ยนะเอาละพอเป็นจบจบมีบุตรยังแค่เด็กที่สาดีมาหลุดยามีบุตรเราตรีโกและกันทำเช่นนี้มีไหนเนี่ยลูกพี่เอาละแต่อย่างนี้เราเป็นแต่บางเดือนเราตรีท้าบีเราในเรื่องเช่นนั้นเช่นนั้นกูหาเงี้ยเจ้าเอาลูกกูลูกเนี่ยยาวดี แต่ดิ้นแล้วเนี่ยไรเดี๋ยวเชนัยเชนัยกูลองย้อนลูกกูลูกเชนซีไม่ใช่ตัวเลยเว้ยลูกนี่มีวิธีพิเศษอะไรสักอย่างกูเซนามีบอกเว้ยเอาละยังไงเจ้าท่านอากุดูยี่ดูลูกนี่มาปูลองย้อนลูกสุรามูนอ่ะแล้วก็ตะปูปูเมย์บอกเอาละแต่ดิ้นไม่ใช่เว้ยเนี่ยพิเศษตรงไม่มีเยอะเพราะว่าสัตว์นี่นี่เด็กเชนัยเชนัยมากกว่าแบบเช่นนี้เลยกูลองย้อนลูกกูลูกนี่ละเว้ยยังไม่รู้เลยเอาละ ถ้าอย่างกูยังเดี๋ยวผมทายบ่ตอนนี้อาชีพชาวบ้านคุยบ่กูจีนูดีจะเอาเลยบุตรเลยบ่แล้วเราไม่จ้องเลยไหนไม่เนี่ยจู่ยันละหาจ้องเลยตัวเดียวจ้องไม่ใช่จู่ยันละก็รีดูว่าไม่จ้องเลยหลังเลยหลังเลยจริงจังโอ้แม่นาแม่ตีแม่ปีตัวแม่ปีเด็กกับยันสักจริงจังโอ้แม่นาแม่ตีแม่ปีตัวแม่ปีที่รู้เนี่ยมโหไหนมาบ้านไหนอุจิโนชีเดลหลังเลยจ้าเนาะอามาทุเรศสันได้เดี๋ยวไม่ใช่เอาละแล้วเด็กนี่เนี่ยเราอุจิโน ตั้งเวลาสักการีแบบยามยาเจ้าพี่นี่เลยบอกเอาละจริงๆตัวเราไม่ได้เนาะเดี๋ยวก่อนจะกลับมาเลยดูผู้หลังเจ้าอโลติมะกาเนี่ยเจ้าอโลติกาอีนะนาดังกัมมังกัดดันตาดูยังกัดตัวอนุตตปฏิผู้บังสีเดอโลหะมะกามูเลยได้ยิบาราจันไรดาเต็นสักกัมมังกัดดันตาดูยังกัดตัวนานุตตปฏิ มาปูลองผู้อบชิสิเดเนี่ยเองผู้อบชิสิเดอโลหะก้อนนี้ยูยูดีเหมือนเนาะเดียร์เขาละ
anh mà pull lòng nhau đi anh nhau đi à vừa là cố vậy nhẹ nên chế chế nhẹ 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 để pull lùa không là pull lòng nhau đi à là mà lấy kỳ lạ đi à nhẹ nhau đi à mà lấy biến nhà đi à kỳ lạ này biến nhà bà học sinh lấy số là gặp chú của mà mua đi này là đi xí gì mà xí gì mà mua đi này là đi xí này biến nhà là người của sao đi kiến đó là này kỳ lạ là người của sao đó à đi nào đi về nó ta cho mình so với đi đây một lúc rồi áp mà đi na tam đi ta thế đi rồi đấy, abba mara dia này, từ đầu vào dia của tiều anh đó mà, đâu có chỗ anh đó mà, xem anh ấy chán nào vậy anh đó mà được không nào? Ta chẳng có khăn nào cũng đi lấy sai bị rồi, đi lấy chân, kêu chú kêu thằng nhà, lấy chân mà mua nhiều vậy mà, nó, ta chẳng biết được con từ đầu vào đi, abba mara rồi đấy, từ đi dia là cái anh ta bị rồi, nó bù lòng nhau ở lâu thì có sao bị rồi, nhớ nhau ở lâu thì có sao này nhá đấy, từ đầu vào đi chỉ cho ba chỉ, lúc chỉ đầu sinh ra kêu biểu thì cái này, biết được con từ đầu vào đi chú mà ăn trong nhà đó. Dana tila tabari pianya. Udo kamo suzu ye, swan tadiya. Piadi mido do ti, menya, punyam yeni bango. Limia tucham yamo kubia, sego, do hoop. Badana, ang su, puja, gong yang, tati.